Cecilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Último modelonan di e famoso marka Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e SUV di momentu, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelo di e famoso pikòp Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Cecilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Cecilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cecilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Cecilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria dos. Saludo, saludo. Feliz, feliz, feliz bonochi. Esaki ta Bos di Boneiru. 94.7 nos ta directamente aki na Stadion Antonio Trinidad pa trece otro partido. Pa loke ta trata campeonato di futbol Bonoriano FFB, Federacion di Futbol Bonoriano. Anto awe nos ta bai trece otro un partido tremendo. E partido djawe ta bai entre Young Boys y ekipo di Independiente di Boneiru. Tur dos ekiponan aki awe ta bai bataya contra otro pa wak kua di nan dos por bisa hinka nan pia den e e grupo di seis pa bai e buelta di seis. Un partido sumamente importante pa dos ekiponan aki. Tur dos aktualmente, tur dos tin nuebe punto, no? Sí, sí, tur dos tin nuebe punto. Anto awe ta bai bira un tremendo partido. Ne momentonan aki e dos ekiponan ta subiendo tereno, kual nos ta mira e ekipo di Independiente bisti na nan uniform kolor ros, sportbroek blanku i Ekipo di Young Boys ta bisti tambe na nan kamiseta, nan uniform. Nan parti kamiseta tambe tin raya ros, raya pretu den dje, raya blanku i sportbroek blanku. E uniformnan nos por bisa bo ta kasi kasi paresido na otro. No spera ku esaki lo no ta bai ta trese konfushon pa e arbitro i tambe e hungadornan mes riba tereno, pero e ta bai bira algu sumamente interesante partido awenochi ta. Nos ta bai pa himno di Boneiru. Ok, esei tabata himno di Boneiru ku no a kaba di sona aki den Stadion Antonio Trinidad. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7. Awe nochi manera mi a bisa un tremendo partido. I awe Ryan tambe ta presente pe parti di komentario. Bon bini na radio, na Ryan. E ta kamina, e ta kanando patras ei. Esaki rato nos dos lo bai ta e E dos bosnan ku lo bai kombiná pa trese e narashon i tambe komentarionan pa loke ta trata e partido aki entre Young Boys i e ekipo di Independiente atraves di Bos di Boneiru 94.7. Nos ta duna e alineashon pa loke ta trata e ekipo di Independiente. E ta awe nan ta sali ku Victor Castro den gol. Nan ta bai defendé ku Gonzalo Tigasi, Oliver. Ramirez, Jurado tambe ta den parti defensivo y Diego Andri tambe ta den parti defensivo. Nan ta bay defende, nan ta bay nan medio campo ta consisti di Dexon Molina, nan tin Amir Ramirez, tambe nan tin Masaya tambe ta den. i Boada huntu ku Isaac Zambrano. Nan ta bai ataká awe ku e hungador ku ta Jonathan Mendes. Esei ta ekipo ku nan ta bai kos. Nan a duna nos un alineashon parse ku mi ta mira 12 nòmber riba e lista aki ku ta kuminsá. Pero laga nos ban wak ta ken nan ta bai tene pafó. Pa loke ta trata e lista ku nos a haña di e parti independiente diesunnan ku mester kuminsá. Riba esun ku mi tin skirbí aki ta nan a dami 12 nòmber di e hungadornan. Pero nos ta cheka esei un bek i ta kiko por tabata di parti di ekipo di i parti di ekipo di Young Boys. Nos tin ku Young Boys ta sali ku Van Zanten den gol. Nan ta bai defende ku Carl Carlrick Alberto, Nel Anthony i Cedric Weyman. I nan ta bai den liña di ofensivo. Of na liña di bolante ta konsistí di Martin Cicilia, Kleberson Frances, Bjorn Cicilia, nan tin Sergio Mercera tambe, Sadrit, Sajit, Sajit tambe ta e hungador ku nan ta kuminsá kuné i David Mendoza, David Mendoza y nan ta bay ataca awe cu e hungador cu ta Daryl Isenia. Nan ta bay ataca cu ne. Nan ekipo di Young Boys tin un linea di tres, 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 uno awe cu nan ta bay move cu ne awe. Un bon nochi na Ryan. Un bon nochi Ryan, un bon nochi na nos radio oyentes, na esnan cu ta sigui nos riba Facebook, YouTube, aya na television. Telbo Canal 74 y tambe Sci-Fi TV. Reni, uh, prome ku wega kuminsá, kiko ta prome kos ku abo ta ripará na e dos ekiponan aki ora nan ta pará riba tereno? Um, e uniformnan ta hopi parecido. Hopi parecido, Reni. Awor mi a kabi trese li dilanti bisando ku nos kere ku no lo ta bai un konfushon pa e arbitronan ni pa e hungadornan tambe riba tereno. E ta bai ta, pero cuanto e ta bai ta, esey ta e cos, pasobra ta p'esey eigenlijk nan ta pone cu uniforme mester ta distinto. Aki nan e locual cu sowiso ta kende cos ta bai stroba hopi bia, un hungador den wega no ta tur ora su cabes ta na laira. Anto locual cu bo ta mira ta e meña cu e short. Anto aki nan e meña cu e short no ta igual. Sí. Tur dos tin calzon blanco, meña blanco. Oke, nos ta kla pa bai aña e prome 45 minuut aki den Stadion Antonio Trinidad. Ekipo di Independiente ta sali manda direkshon suid i ekipo di Young Boys ta sali manda direkshon nort. E bala a kuminsá drai riba e yerba artifisial. Ora ku Molina ta risibí e bala e ta entreg'é mesora na Tigasi. Tigasi ta duna Boada, Boada mesora mas dilanti e ta poniendo e hungador Gerson Casedo na kareda. E bira un sake di banda. Ah, ok, nos a ripará kaba ta kua hungador no ta den wega. Um, segun mi hungador ku no ta den wega. Uh, ta e hungador. Rai, bo por check pa mi? Amir? So nos a riba nos lista no, ku Amir, ta si, kuminsá. Amir ta, Amir ta na banda, ma wak awor. Si, ok, Amir no ta kuminsá e partido. Ok. Atakando ekipo di Independiente, kruse, no esaki ta Zambrano ku un kruse abou den área, dominá bon kinan pa e hungador ku ta Mendoza. David Mendoza, árbitro ta pita mesora un tiro liber na fabor di ekipo di Young Boys. Rayo, tur partido aki ta bai bira sumamente interesante pa tur dos ekipo. Sí, mi ta kere a parti interesante ta sumamente importante tambe. Laga nos pone énfasis riba importante, pasobra ambos ekipo Renny si mi no tin erá para na nuebe punto. Anto ku oportunidat pa asina ki drenta den kaya seis. Naturalmente nos tin ku bisa ku e kaminda pa Young Boys semper ta keda un tiki mas duru, mirando ku nan siguiente partido ta kontra Flamingo, e ekipo di di Independiente, nan siguiente partido ta bai ta kontra Juventus. Si. E bala ta den teritorio dje ekipo di Young Boys, serka e muchanan di Independiente. Tigasi ta risibí. E ta hisa kara, e ta wak, tokando patras pa Oliver Ramirez ku ta djis lope dilanti buskando Boada ku ta buta e bala abou, tokando kinan ku e hungador ku ta Mendes, mas dilanti bek pa Boada buskando Molina, bek pa Boada di takoncito buskando Mendes, Boada ta gana e bala, e ten ku lag'el e bai pa Tigasi na riba liña e ta haña Mendes, Mendes ta avansa, e pasa hinka bon den buraku pa Molina, e bala ta lora sali na e liña final, e ta bira sake di gol. Na fabor dje ekipo di Young Boys empatá na sero dos minuut nos ta hungando mas 20 sekonde aki den stadion Antonio Trinidad. Awor ta Young Boys ta sali ku Frances. Nan ta tokele mas na banda. Aki nan nan ta haña hungador ku ta perde bala. Ora ku Independiente tin e bala bek den nan poder, e bala ta seka Diego Andy. E ta perde el ekinan ke hungador buskando Independiente pa bai den atake bunita. Nan ta tumba e hungador tiro liber. Tiro liber na fabor di Independiente. Rai bo ta mira ku Independiente ta sali tur ku tin ki den e prome mitad. Si, mi ta kere den e prome nos tin No ta mucho hopi, pero tres minuut, e tres minuutnan aki completamente domina pa ekipo di Independiente na e momentonan aki. Y bo ta mira cu nan a bin pa sigura e tres punto y pasobra esey awor aki ta locual cu nan tin mester pa cla pa pone nan mes clasifica pa caya seis. Un di nan miyon hungadornan ta tras e bala ori ta esun Isaac. Si, no, tremendo hungador. Zambrano. E ta cla pa core tiro liber, tiro di distancia! Portero Van Zanten ta traha bon e bala, Ryan. No, sigur sigur. E ta bai pere den tereno di ekipo di Independiente, dominá pa Diego Andy. E ta pone bala abou, kanando, buskando, drentando teritorio di Young Boys. Sin ku laga e bala bai, pero akinan e ta pèrdié. Ora ku e hungador ku ta Isenia ta entreg'é na Mercera. Su toke mas dilanti, subiendo ku full speed. Akinan atakando Young Boys, pero drentando bon einan den hungador. E defensa ku ta buska moda di ta Zambrano no ta rechasa e bala awor Zambrano ke bala arbitro ta pita nan ta purba bo ta mira kla radio raya nan tin e hungador na bista. Si, anto e kos di mas importante awe nochi mi ta kere pa ekipo di Young Boys ta e diferensha ta bo ta mira kla kla Independiente un ekipo tokando e bala Young Boys mi sa delanta kaba nan ta bai purba moda di bin riba e kontra atake pasobra nan ta buska moda di hunga ku e tres hobennan ku nan tin ku ta hopi yong anto riba speed Anto esei ta bai ta nan atake. No kere ku Young Boys a keda sin ataká ratu ratu, anto Dios e oportunidat no ta duna nan. Anthony treciendo salvacion pero e hungador akinan kedando ke bala ta e hungador ku ta Gerson Cacedo ora ku arbitro ta pita na fabor di Young Boys nan ta tumba e hungador. Si Randy, lokual ku mi ke bira kaba hoy ta Young Boys bo tin ku bai tene kuenta wea riba e breakthrough. Kimi ke bai riba e break na momento ku Independiente ta atakando, si Independiente ta atakando anto nan deskuidá, pèrdè bala ei, anto un di e hungadornan ku spit ei ta pará den bon posishon, anto bo nan filtra e bala, ta te gol. Esei ta mi ta kere ta bai te hungada nan awe ku bo tin ku tene kuenta kuné di Young Boys, anto Independiente ya kaba demostrando nan toke di bala for di komienso di partido. E bala ta serka Weyman di e Young Boys, e ta dale largu dilanti buskando Isenia. E bala ta bon sali na banda na fabor di ekipo di Independiente. Raima bon ta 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 kombinashon ta kiko ta lesa bo a lesa mi pensamentu ku bo tambe dal un Boneiru e. No, bo sa e koki eigenlijk mi ta bai skibi ku stift, bos di Boneiru, pero despues mi a pensa ami ku bo mes su bos ta bos di Boneiru no, nos tin e Boneiru so no tin mester. Ai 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 ku Raya no. Raya no bai chess. Si mi hombre keda ketu gai. Kua ki ta bira un problema ki den atrobe. Bia ki tabo mi ta pusha. E rechaso ta bini. Ta kai serka e hungadornan di Young Boys pero Independiente ta pasa kita. Mbrano ta bai den atake. Koriendo duru Nel ta yega e ta rechasá na banda. Sake di banda na fabor di Independiente ku tin un tiki kòntròl dje balon. Nan ta nan ta dominando levemente riba Young Boys. Si, sigur ku si. Nos ta hungando seis minüt di wega. Kòrda bon esun ku gana we por bisa ku nan ta den kaya seis. Esun ku gana we, por bisa ta den kaya seis. Otro pitazo, un tiro liber na fabor di Young Boys. Bala ta cerca Mendoza. David Mendoza largo dilanti. Ta butando Isenia na careda. Isenia ta gana e bala. Ta bai laga Jurado. Tiro di esquina pa equipo di Young Boys. Ora Jurado a hinca pia na tempo pa kita e bala for di Isenia. Anto esaki ta exactamente un jugada nan di manera mi bisa di contraataque. E bala sa pa cobra. E ta yega cerca un jugador cu ta bay cruza mesora. Esaki ta Frances. Bala cu ta sali na linea final. Bira saque di gol na favor di Independiente. Victor Castro, e portero di Independiente. E ta bay dale bala duro. Buscando su medio campo, domina cu pecho pa Sergio Mercedes. Ta perde bala, arbitro ta pita. Tin un elleboog saca di parti di jugador cu ta Mendes. Tiro liber pa Young Boys. Awor ta Young Boys tin e bala den nan control. Nan ta riba e terreno defende pa equipo di Independiente. Tras e bala ta Bjorn Sing-Seng. Ta dal e bala largo dilanti. Te esaki ta un jugador ku sigui coach di el a bai kumpa seng sin pan. Sí. Bjorn Sicilia. Bjorn su so ta pasa bai kumpra seng sin pan. Bala ku ta yega mas patras. Cerca Weyman tocando ku Anthony. Anthony ta dale largo dilanti, ta yega cerca Olivier, ta remente mand'é den laira. Awor nos ta wak kiko ta bai pasa. Ora ku Sergio ta buska modo di ponele abou, e ta logra ponele abou, e ta lora bai laga un, e ta kap, e ta bolbe bai, pero kinan Andy ta yega, e ta rechasá e bala ku ta yega cerca Weyman. Weyman ta tok'é mesora kinan pa e hungador ku ta esaki ta Martin Sicilia. Awor mas den parti patras Kleberson. Frances, nan ta tumb'é tiro liber. A Kleberson di su curpa rek masha lie meu. Si no, keto bai si, pero diesinku aña so si. Esei ainda bisao, su curpa rek masha lie, ta mane ma casi me alto cu Sergio riba nou. Tras e bala. Na Wijman, e ta cruzele riba e banda robes buscando Ina Martin Sicilia. Bala cu ta sali na linea final e ta bira saque di gol na favor di Independiente. Esaki ta Bos di Boneiro, 94.7 FM Stereo. Nos ta hungando nuebe minuut di wega e partido ta empata na cero pa bo ka drenta den sintonia di nos radio. Caminda Bo ta skuch'é. Ta meskos ku bo ta mir'é, anto bo ta mir'é, ta meskos ku bo ta skuch'é. Sergio Mercera ta pèrdè bala akinan ku Mesaya. Saliendo ku Boada. Boada ta buta pia bon, e bala yega serka Molina, buskando Mendes, bèk pa Molina, ata Mendes ke bala, e ta entreg'é na Tigasi. Tigasi ta kap trese trankilidat. E ta entreg'el na Oliver. Oliver ta bai ke pase largo dilanti buscando kinan. Akinan ta Alberto ta domina pa ekipo di Young Boys. E ta dale den curpa di Molina. E ta bira arbitro kiko el a pida? El a pida tiro liber. Oh, saki di banda. Sake di banda. Sake di banda pa ekipo di Young Boys. Cero pa Young Boys, cero pa Independiente. Toch Ryan, ekipo di Independiente, nan ta en otro bon riba pe color di camiseta, nan ta en otro toch bon riba Sí. terreno. Sí, tambe se mi ta bisa, e ta bai semper tin un influencia cuantu esei bo ta determina despues. Atacando Independiente cu Molina riba e banda robes, e cruce ta bini area, domina pa tiro, no a sinta bon riba su pia, portero Van Zanten tin e bala den su poder. Oportunidad clave nan pa ekipo di Independiente. Bjorn ta sali pa Young Boys. E ta entrega e bala. Ora ku e hungador ta purba na dominá e no ta logra. Kinan Boada ta gana e bala. Mesora e ta haña Molina. Molina ta isa kara wak. E ta bai krusa. E ta bai dale den kurpa di Mendoza. Dominá pa Misayas. Misaya ta perde bala ku Mendoza. Young Boys ta purba modo di bai den atake ku e hungador Sergio. Sergio ta kap bunita, su pase largu dilanti poniendo e hungador ku ta, esaki ta kua hungador esaki ta ara? Diesnuebe di Young Boys ta Sergit. Sergit. Tomas. Tiro liber na fabor di Independiente. Cambiando e bala pa Andy. Andy ta sube. E tin cu lag'el e bay. Na banda. E ta haña Zambrano cu ta purba sali for di Weyman. Zambrano ta sigui bay den atake. Ta perde bala kinan. E hungador entregando e mas dilanti na Martin. Bala cu ta yega cerca Boada. Mesora pa Mesias. Mesias. Mas patras pa Jurado. Mendes pa Oliver, Oliver pa Jurado. Jurado ta dominá ku trankilidat hisando kara wak e ta bai dale largu dilanti poniendo Molina na kareda. Molina, Molina, bandera bai laira? No, bandera no bai laira. Ora ku e bala ta kai serka me esaki ta e hungador Gerson Casedo ku ta saka un tiru haltu, largu i leu. No, no dje leu ei, den dje seis e ta dati ainda. Kiper por a dominé. Asina mi ekipo laga e kai rene. E bala yega serka Mendoza. David Mendoza mas dilanti pa Sergio Mercera. E ta entreg'el e bek na Mendoza. Mendoza ta pone riba su pia drecha. E ta bai dal e largu dilanti. E bala ku ta bai bounce yega te den man dje portero Victor. Akinan Independiente tin ku tene kuenta ku e pasenan di Young Boys aki. E pase largunan aki. E bala wòrdu di per. Mendes no por a domina. Wijman si ta domina pa Young Boys. E ta entreg'e na Mendoza. Den su banda pa Bjorn. Bjorn mas dilanti pa Sergi. Mercera. Sergi ta wak kap wanta e tin dos hungador riba dje. Ta entreg'el e bek na Bjorn tokando mas patras pa Alberto e kapitan riba e banda drechi. E ta buskando Sajid. Sajid pa Bjorn. Bjorn ta pone Sajid na kareda riba e banda drechi atakando ekipo di Young Boys. E ta kap e ta purba na bai laga Oliver. E tin ku bai e ta sigui bai e ta purba na bai laga Oliver pero yegando Tigasi na tempu ta slice e bala mand'el e na tiro di skina pa ekipo di Young Boys. Mi kere mirando e wega wey Renny, e banda di Young Boys bo ta mira ku ta bin mas atake riba e parti e rechts di nan. Maarten no ta ña nopi bala pero mi ta kere e peliger sigur ta bai sinti esei ku Maarten Cecilia awe nochi. Tiro di skina ku ta wòrdu kobrá pa e hungador ku ta Bjorn Sinseng, Sicilia, e bala. Tiro rechasá di parti di e defensa, e ta kai serka Molina, kòrtiku, e ta buskando Mendes, bunita pase bèk pa Molina, e ta bai lastr'é dilanti buskando kinan te hungador ku ta Gerson Casedo, pero kitá pa Anthony, entregand'e rápidamente na Martin Sicilia, bèk pa Anthony, Young Boys buskando pa harma den parti di medio kampo, pèrdiendo e bala kinan, Mendes ta gan'el pa Independiente, kòrtiku e ta but'el pa Boada ku ta pèrdè bala ku Cara rek ata peliger. E peliger Isenia, Isenia ta tira portero e bala! E bala! E bala ta den gol! Young Boys Isenia! Ta haña su oportunidad y e no ta duda. Ryan. Anto Ryan esaki ta exacto Manera ku mi ta bisa bo ku e wega di Young Boys lo tin ku sali si nan ta bai saka un wega na dado momento e ta bai ta riba kontra-atake, riba rapides. Anto esei ta lokual ku bo ta mira ku ta sosode tambe. Young Boys, Independiente parando stret riba un liña huntu ku e hungadó di Young Boys kaminda no sa kaba ku e hungadó di Young Boys tantu Martin tantu Isenia tur dos ta mas rapido ku e parti ku tur e hungadónan den defensa pa ekipo di Independiente. Por sierto bunita gol. Korekto. Ku hopi trankilidat Isenia ta skor e gol pa manda Young Boys dilanti uno sero na di dieskuater minüt. Wijman ta risibí riba e banda robes den su mes teritorio. E ta dal e largu dilanti sin direkshon e bala ta bon sali na banda na fabor dje ekipo di Independiente. Un ko mal e wega di e koi sen sin painta ta Vitesse kontra Estrellas. Anto e hungadó ku drumi e bou en manera saku ta ta Den Boef. Di estrellas. Te te si ke bisa ku a bai kumpra sèn sin pan. Ah, te, ah, ok. Ah, Sí. bo. A nos Saludo pa, corrigi. un saludo pa Paulo, ambo. Paulo Semelere di nan kita di tristesa pa su equipo di Hulanda. E Ta di bala luto. den territorio de defensa dje equipo di Young Boys e ta yega cerca Francis. Mas dilanti pa Sergi. Sergi ta buti bala na banda pa Martin. Martin nan ta tumb'é. Tiro liber pa Young Boys. Korekto Rai, bo tin rason. Ta bèrdat, ta den bufnan di, den buf su so ta pasa bai kumpra sèn sin pan. Nos kere ku ta biòr no. Nos ta ta tei, no ta tei no. Ami ta tei, ami ta tei. Ah, bon. E bala ta serka Mendes di Independiente, buskando Molina riba e banda robes. E ta dominá, e ta kana. Den su banda Tigasi ta pasa riba speed, pero Tigasi no ta lanta speed pasobra e di no, mi no ta yega e bala. Mi ta kere Tigasi ki bo tin un bala den su pia, pasobra si bo pone na kareda e ta yeg'e. Awor e por a yeg'e, pero el a wak e bala, hende ke hasi esfuerso real, esei ta algu otro. Van Zanten e portero ke bala e ta filtr'e dilanti pa Frances. Cleverson Frances ta lag'el e pa Wijman, mas na banda nan ta haña Marten ku ta sali riba e banda robes, e buskando Sergi, perdiendo e bala ku Boada. Aki nan Olivier Ramirez ta tarda un poko, Olivier bringando e bala fuerte, ta ponele pa Andy. Diego Andy no ta yega e bala ta sali na banda na fabor di Young Boys ku ta gana unu sero nos tungando dieseis yegando diesshete minüt. Young Boys tene momentunan ki por sinti nan den kaya seis. E bala ta serka Mendoza. Mendoza mas patras pa Weyman e ta lope dilanti buskando Bjorn e ta kai serka e hungador Molina ku ta dale dilanti buskando Menez rechaso ta bin di klar Alberto. Alberto bringando e bala aki na Isenia. Nan ta tumba Isenia, no tin nada. Ke arbitro a pita? Se fluit aki nan ta bira penalti. Pasobra ta con otro. Nos mira, e ta pone free kick na fabor di Oliver. Si, si ta, Mi ta kere e man cu a cu Isenia saca, ta cay e lo. Pa wanta Olivier. Si. Pero ya dor cu Olivier tin e curpa ke tin ey. E hasi mucho. E ta hasi Pero e masha man cu Olivier si a saca mane tumba mane musca. Tigasi, Tigasi ta saca tiro, Tigasi mester su usa su pia robes awoy pa e pasa e bal ey. Saca di banda na fabor di Young Boys cu ta gana uno sero. E gol a cay na di dieskuater minuut tabata un hungador Isenia cu a score pa Young Boys. E saca di banda cobra, akinan nos a mira e capitan ta dilanti entregando e bal akinan na Isenia. Ora cu e bala ta sali na banda na fabor di ekipo di di Young Boys. Mientras e hungador Isenia. Isenia ta bek riba pia ke men tur kos ta ok. Diesocho minuut nos tungando uno sero pa Young Boys. Tigasi ta bai hasi esaki. E ta sake largo dilanti, e ta buskando Molina. Drentando di kabes Alberto, dominá aki bala a Isenia. Drentando fuerte Oliver Ramirez. E ta lope dilanti, buskando kinan Calcedo. Drentando fuerte te hungador Alberto. Nos mira, e ta bira tiro liber na fabor di Independiente. Nos mira na fabor di Independiente. Bo sa sigur? Ah, okay, e arbitro a arbitro a bai riba e gritu. Mi ta kere di gritu boso. Tur dos su pia ta mesun altu. Sí. Sí, hugada, esei nan ta yama el hugada, um, cuando yama hugada peligroso. Esun ka grita sali di bon Ryan. Sí, no. Oliver Ramirez ta cruza na rand di area. Niun hende no por domina. Rechazo ta bie bala ta den laira. Van Zanten ta sali. Ta laga e bala bon sali na linea final. E ta bira sake di gol na fabor di ekipo di Young Boys. Jugando diesnuebe minuut bay buscando binti minuut di e prome tempo. Young Boys dilanti uno sero. Randy, ora bo mira e, e, e DT di kos, ke ta kau di bo kora di Colombia? Eh, Kue na Higuita? No, No. Higuita no. Ah, bo, bo ke man di e, su- e medio campo. Sesua. Ah, sí. Pero Valderrama. kabei nan ta el. No, di G, no, ese, ese, esa ke pinta di G, no. E bala ta cerca Sergi, Becerra, bunita, ke bala, Sergi, su toke dilanti ki pa Isenia, back pa Sergi, no, Isenia mes ta bai di atake, dos un dos, ta push'é! Na ta push'é. Na push'é, na push'é, tiro liber. E, e referee ta pordonando si mi ta bisa bo. Sí, eh, e referee ta di kon pordonando. un dos ta reclama, te un dos ba push'é toch. Kla. Tiro liber pa Young Boys. Anto nos tin ku wak pe keda te aki, paso si bo pordona un bia, asina ki bo pordona dos bia, E wega tin chèns di sali fo'i man. E no ta nesesariamente ke mester ta asina, pero esei ta ta un gada di karchi gel sigur sigur. Pasobra e hungadó Boada no a bai bu, e ta pèrdí kaba. Sí. Ta gewoon el a kue su man pusha pa pone tras di hòmber su lomba, push'é den lomba. Tiro liber pa Young Boys, un barera di unu, dos, tres, kuater hòmber formá pa ekipo di Independiente ku ta pèrdí unu sero. Tras e bala nos ta mira ta Cleberson, Frances ta lag'el pa Weyman. Weyman ta esun ku ta bai kobra tiro liber. Awe mi ke manda un saludo pa Wicho, tambe pa e tiro alto riba e lata. Tambe pa Wicho, Wicho, bo konoce Wicho? Wicho Todey, un di nos oyentenan ku ta sinta klabá ta sigui futbòl tur partido. E bala dominá akinan pa e hungadó Sajid. Sajid ta purba na bai, ta pèrdè e bala ku Boada. E Boada ta haña Molina, Molina kòrtiku, e ta sali di bon. Ora ku Boada ta bula e bala, e ta yega bon tòg serka Sigasi. Tigasi ta avansá, e ta dale den kurpa di Alberto. Rechaso ta bini di parti di Cleberson. Sí, un saludo pa Wicho Today, tambe pa señora tambe. Tambe ta dia di canta salud cu bolo. Cumpleaños. Tiene. E cabezazo den área grande. Saludo cu bolo. Un saludo pa Stacy Ann Today tambe ta escuchando. Stacy Ann, Capitán. Tur ta celebra awe. Stacy Ann Today. Awe ta di fiesta. Nos ma bisé mi ta manda saludo pe. Den style di kilo alfa nan aki. Sí, anto bo manda saludo pe tres bia, bisa su nomber un bia mas. Stacy Ann. Pabien Stacy. Ay no, mal e cruce. Nada un pasa, saque di gol. Ok, salud ku bolo nos ke we. Bo ta ta skucha ku smak. Awe ta do pato de nos nos tin ki kaba. Nos tocando dos pato den riu, llegando 23 minuut. Young Boys dilante atacando ku Sergi ku ta bandera bai laira. E kas, e kas ta bon traha, e kas, e kas ta bon traha. Bon traha di parti di defensa di Independiente. Mi ta kere nos tin wak un un kompania di konstrukshon raya por ora tin um. Nos pone ku nan ta traha manera nos tabata tin antes no. Si no. Bo komprende? Ke men di si bo tin un kompania di konstrukshon tuma kontakto ku Sharit ei. Mesora bo ta haña e propaganda di e kas e kas ta bon traha. E bala dominá pa Weyman, entregando kinan na Mendoza bèk pa Weyman, e ta ka pèrdè bala ku Boada, Boada ta but'el dilanti bon pa Zambrano, Isaac Zambrano ta dominá, e ta bai krusa, bon krusá pa Molina den área, portero Van Zanten ta sali na tempu, bandera bai laira. Bandera bai laira ku Molina tabata den posishon adelantá. Bo a mira aki, si bo ta tin un bo konstrukshon, bo kompania di konstrukshon ta da nos programa, awor ki lo bai bolbe tende. E kas, e kas ta bon traha. E biaha aki di parti di defensa. Lokual ku mester a kuminsá hasi ta hasi tin biaha tambe pasobra konstrukshon bo por konstruí komentarionan positivo si. Estoy keda kansa mi ora mi ta subi riba vèlt. Esei bo por hasi. E bala dilanti, kabesa akinan pa e hungador dominá pa Mendes. Independiente buskando e gol di empate, koriendo Anthony ta robe den posishon dilanti. Bo a mira kimi ke men ku por ai? E kas, e kas ta bon traha e biaha aki di parti di defensa dje ekipo di Young Boys. Tres bia trae otro asina, Rene. Ta hopi propaganda lo e construccion la. Mabri cuminsa un construccion no. Como ni construccion pega bloki, lanta bloki. Si bo ta bisa mi electrician mi ta bisa bo cu mil amor. Ora nos tin cu papia di conexion. Si. Nos papia di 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 cas ta bon traha. Saludo pa Lutia. Lutia sa Lutia tambe tin uniform nobo bisti. Ma esun di Lutia tene mil aña bieu para ke tu yu? E bala ta den poder di Independiente, nan ta remente mand'é dilanti den sirkulo sental, Berberto ta kòp. Aki nan bo ta haña Casedo ke bala, Casedo e ta dale den kurpa di Alberto, arbitro ta pita, Trobe ke la den pita? man. Ke la pita, handsbal? Si, handsbal. Ah, el a dale man, no, pero e bal Reki su su man ta ta na su kurpa si. E hungador bai pasa e bala, e bala dal na Reki su man. Bo sa ke kos ta? Bo tin ku wak e tin biak, e refri ta wak. Kuantu e ta stroba. Paso si bo ba bo por ta bo man na bo kurpa, pero si ta nèt den bo man el a bai. Paso si e man ei no tabata einan, e bala lo a kai seki un hungadó ku e intenshon ta ta pa e pasa p'e. Anto mi ta kere einan e kos ta bai. E cruce den area mucho duro ta sali e liña final. Uno pa Young Boys, cero pa Independiente. Nos ta hungando 25 minuut, yegando 26 minuut. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Rayo, mi ta cuminsa na bisa bo wor aki. E futbol cu ta drei den Caribe wor aki ta na Boneiru. Si swa. Esun ku tur hende gusta wak. Esun ku tur hende gusta wak, anto ta na Bonaire ta. Awor ki Kòrsou mes, un di moda di hasi ta di Boneiru bo tin ku mira. Lasta last mi ta ta na wega di Flamingo kontra, ken Flamingo hunga ultimo? Vespo. Ora mi bai wak bek den komentario ruman, kiko para ketu? E koe ta ta multikultural gewoon di tur pais hende den comments. Nan ta sigui nos na Hulanda, nan ta sigui nos na Aruba, nan ta sigui nos na Kòrsou, nan ta sigui nos, ay na Boneiru naturalmente. Saludo pa Ibis Rose. Independiente Boada ke bala, Boada ta perde bala, Isenia den area, Isenia, Isenia tin ku krusa no, e ta bira, Boada ta bringa e bala, Boada ta keda ke bala, no tin nada, arbitro no ta pita, no tin nada, ketu bai. Isenia ta gana e bala e ta lag'el pa Marten Sicilia. Marten ta kita biriba su pie robes e ta tira e portero e portero tin e bala den su poder. Mesora e ta pere e bala dilanti Molina no por domina rechaso di Alberto. Tigasi ta purba na kabesa e bala ta yega serka Sargi Sergi Sargi Sargit ke bala ketu bai ta bringando ku Molina e ta yega serka Alberto Ricky Alberto bek pa Sargi ta Bunita la purba tene den den wega. E mesa kele bek pafó. Sake di banda pa Independiente. Esei ta su pia links a manda su pia rechts bai kumpra pan sin sen. E bala domina pa Mendes, mas patras pa Oliver, e ta remente dilanti, kita kinan pa Alberto. Bala ku ta bounce den tereno sali na pafó, el a sali pafó. No arbitro no hisa bandera, pero no e arbitro si a mira e wega, e linesman no hisa bandera. E linesman ta un tiki vertraging awe. Sake di banda pa Independiente ku ta pèrdí unu sero. Bala rechasá pa Tigasi, rechasá pambe pa Frances, dominá bèk pa Tigasi. Tigasi ta lope, kinan e kabesaso di Weyman ta bin, dominá pa Sergio ta butele bèk Pa Weyman ta dale dilanti buscando Isenia. Isenia, autor dje gol, ariba e banda robes, e ta purba na bai laga Diego. E ta bringa e bala cu Diego. Diego ta gana e bala. Arbitro ta pita na favor di Diego Andy. Esaki ta berdad Isenia ta draai man na e momento cu el a perde bala, el a draai tene Diego. E mesun man cu ta tene Diego na Diego su man, Diego su man ta sali. Anto laga no bisa asina aki, el a caricia Isenia su cara. Keda pendiente shownan Bone seleccion di Boneiru e seleccion mas hoben den historia. Ki bo ta kanda kuné den bo magi? No, nos a lubida e planki. Anto awor bo ta kanda ku box bo pasa manera di instalacion berdad di di di. Sí. Ya ta kanda ku asina un box den su man. Lai manda un saludo pa Edsel Peter wa. Sí, no, no ta me kansa mi man. Edsel Peter di sine ke ta sinta wak tur e weganan pa e hari p'e gosa. Anto e kos ta sine ke ora ku nos ta nara niun hende no ta drumi pasobra ta hopi bochincha mi ta hasi. Manera nan ta bisa mi, hombre Randy bo si ta hasi bochincha homo. Ke men di ora ku mi ta nara niun hende no ta drumi. Paso. Randy pero ku ora bai radio merdia dame si. So tambe bo ta hasi falta. A tabata ta ewe. Swa. Bo ta bloke ta buska mi problema. No, awe bon ta tei no. Awe se mi ta bisa bo. No, awe ta no no, bo tin Eddie ku um, Rey ta haciendo un bon trabou. Awe bon kon bai ku Real Madrid awe? Nos a sigui pasa, nos a pasa bai, sí, pero e koe puntra. E wega ta empatá no? Sí, pero no tin mester mas ke sí. No, wel bo. Mane awor e Young Boys gana un nada ta tres punto e tin. Sí. E bala ta den defensa di Independiente, ta serka Andy. E ta entreg'el na Oliver Ramirez. Oliver ku su pase dilanti, hinkando pie nan ta Mendoza, ta kai serka Sergi Mercera. Sergi tin sa kara wak, ta bai pone su delantero na kareda. Aki nan ta butando e hungador, pero Victor e portero ta sali na tempu. Nan a buska Sajid. E portero ta pele bala. Martin ta purba na domina. E aki nan bo ta haña Mendoza ta lope dilanti di kabes. Mendoza un bia mas na banda pa Martin. Randy, mi ta mira, mi tin no mi ta mira hopi espacio cada bes n'e banda caminda meneer Thomas ta hunga. Ami awor ei, sigur sigur e cambio lo bin, Martin bin aki banda, Sajid bai banda. Pasobra Martin, de tres chensnan cu Sajid a hañi, si ta ta Martin Cecilia awor ei, mi ta garantisa bo cu e coy ta gol. Wijman a lastra e bala aina pa Frances. Kleberson Frances ta entreg'el na Bjorn. Bjorn ta bai bek pa Wijman riba e banda robes. E ta filtr'é dilanti buskando Mendoza. David Mendoza ta pèrdè bala di takoncito. Independiente ta purba na sali ku e hungador ku ta Zambrano. Kambiando e bala pa Tigasi. Tigasi den sirkulo sentral ta dal e dilanti. Rechaso ta bin di Alberto. Buscando e bala ta Weyman, e ta bons cai cerca Martin cu ta rechasa. Aki Alberto ta cop. Alberto ta cop ora cu Boada ta purba buta e bala bou cu pecho pa Mendes pero e ta perde e bala akinan cu Sajid. Arbitro ta pita na fabor di Young Boys ora cu nan a tumba Sajid. Anto. Tiro liber, Young Boys gana uno sero, nos ta hungando 32 minuut nos ta yegando, ora ku Martin Cecilia tin e bala den su poder e ta entreg'el na Sergi Mercera, Sergi ta perde bala akinan ku Mendes, Mendes ta dal e dilanti buskando Zambrano, Zambrano, Isaac Zambrano ta domina riba e banda drechi, e ta guardando su kompañé, Tocando patras akinan pa Mendes. Mendes ta bringando e bal y ta lag'el e bek pa Zambrano. Zambrano ta purba na bay laga e hungador pero Sergi ta hincapia of ta Martin ta hincapia saki e bala na banda na fabor dje ekipo di Independiente. Perdi uno sero Independiente. Young Boys tin tres punto hoy. Segun e wega a sigui desaroyá Randy bo ta mira ku ámbos ekipo ta posishoná nan mes bon riba tereno ku bo no por bisa mas ku na komienso di partido ku Independiente ta ta esun ku ta dominá wega ku esaki ketu bai ta e e e wega. Awor aki bo por bisa kasi práktikamente lo yega igual kaba segun e wega sigui desaroyá. Tiro liber pa Independiente ora ku nan a tumba e hungador Mesaya. E hungador Molina tras e bala pa Independiente. 32 llegando 33 edad dje homber Cruz e tiro te den man di Zanten e ta pompa e bala saca afo saque di banda na fabor di Independiente. Mi ta haña toch Independiente despues di e gol kontra ku nan a haña Ryan nan a keda toch trankil segun e bala toch trankil. E mesun e mesun sistema di wega nan keda mantené pero e mesun sistema di wega no ta dunando fruta. E bala ta ser arbitro a pita ke a pasa e handsbal? Si handsbal di ta komo anto segun mi ta ta prome wega mi ta mira manera tantu handsbal asina aki. Den un rati ora. Den un rati ora. Pero akinan sigur Renny un tiro liber, si bo ta mira e tiro libernan kaba ku a bini di Independiente tur tabata ta peligroso pero di distansha mas leu. Si, un di Zambrano, un di Molina, awor ki nos ta mira Zambrano tras e bala atrobe, Molina tambe ta den su banda ei. No, esaki ta Olivier ku pia links no. Ta Olivier? Si, Olivier tin pia links. Si, si, Olivier, berdad. Ah, Oliver aki ta bai te bala, pero nos mira Molina. Molina ta pasa e bala. Aki na Oliver ta tira alto. Sa no, Oliver tin tiro di defensa. Laga e bin bek den su posicion numa. Pero purba laga Zambrano me purba so den trempaño Zambrano purba un bon. Si, a pesar mi ta bisa e tiro libernan di di ekipo di Independiente tur tabata ta, ya bo ta bisa bon tira pero si nan ta bin stret riba keeper bo no ta duna e keeper mucho dolor di kabes. 34 minuut, un pa nada, Young Boys dilanti. E bala rechasa. E ta bin kai, Tigasi ta purba na domina, pero kinan Isenia ta pasa kita. Tambe un ko tog. E bala ta serka Sergio, ta buta e bala bon abou, kinan Diego ta pasa rechasa. Mendes ta traha ke bala, e ta purba na bai laga Bjorn, Bjorn ta gar'el e bras'é. Tiro liber. Y Renny, akinan bo ta mira toch un cambio riba tereno. Caminda bo ta mira ki ekipo di Young Boys a manda dera na e parti rechts. Y mi ta kere aki banda, mi ta kere Paulo tambe riba cu aki banda ta na un parti bisa menos fuerte. Caminda el a manda dera bin core kinan. Anto por poco dera na pasa bay awoy. E bala ta serka Martin Cecilia, Young Boys pa Sergi, Sergi bek pa Martin ku ta bai di atake ta poniendo e hungador Sajid na kareda pero e rechaso ta bin di parti di e defensa domina pa Zambrano, Isaac Zambrano e ta purba na e ta entrega e bala mas patras na Mejia e ta entreg'el na Boada mas patras pa Oliver, Oliver ta bai ke pase largo dilanti sin direkshon e bala ta bounce ali na banda mi ta haña ku Oliver E pase largo ne awor den banda bo tin. e hungador Tigasi. Tigasi, sali ku Tigasi no. Anto esei ta ta na wega for di komienso di wega. E pase largu no ta lokual ku ta bai benefisiá nan atrobe manera mi ta bisa riba speed ekipo di Young Boys ta bai gana Independiente tur dia. Lokual ku Independiente mester hasi pone e bal abou anto toka. Lokual ku nan a kuminsá na komienso. Mendoza ta purba na bai laga dos hungadó. E pase hinká den buraku buskando Isenia kitando e bala sakando e na banda Tigasi sake di banda pa Young Boys. A bin traha riba e banda di Tigasi, Young Boys. Si no, e banda aki ta tin hopi oportunidat kaba e mucha homber Tomas for di komienso di partido a haña diferente oportunidat riba e parti kaminda Tigasi ta defende. Sake di banda pa Young Boys dilanti uno sero, Oloshi ta gana tik tak tik tak tik tak yega 36 minuut. Ora ku Isenia ta purba na bai laga Tigasi, Tigasi ta kapa e bala, arbitro ta pita, ke la pita aki? Si, tiro El a pita liber. un tiro liber na fabor di Young Boys. Tiro liber na fabor di ekipo di Young Boys ku ta gana 1-0. Young Boys alando Rosella den kaya 6. Kere, ora Young Boys drenta kaya 6, nan tin ku bai apdata nan ekipo si. Si, mi ta kere ambos ekipo. Tur dos ekipo nan ku ke chènsi mas grandi. Mi ta kere ora bo wak e otro magnetanan ku tin den kaya 6, nan mester trese kambio. E bala kabesa ta bons, e ta sigui bons. Martin ta purba tenele den tereno, e ta logra tambe. E ta toka patras akinan pa Frances ku ta bai tira djaleu den man dje portero Victor Castro. Bo sa ken bo ta sinti falta di dje den Independiente? Ta e hungador ku ta Muskera. No ta yawe pa akumulashon di karchi, e no ta yawe i e ta hasi hopi falta den e parti medio kampo. Arbitro ta pita un tiro liber na fabor di Young Boys ta Zambrano ke el hasi? Un deki kurpo un tiki duro pero nada wou. E publico ta hasié mas wou ke ta. E ta papia kuné pero e papia ku Zambrano keda masha kontento ku ate daña karchi tambe. Awor ke daña karchi no pa un gada e daña karchi pa su reakshon. Si. Anto e publico ta haña locual cu nan ta pidi p'e. Akinan esaki ta e cos cu e teamnan tin cu tene cuenta cune. Bo ta bayendo yegando caya seis. Ta esey a pone cu Independiente awo ki no tin e hungador Mosquera pa acumulacion di karchi, anto karchi cu ta bin pa keda reclama refri. Anto un hungador manera Zambrano asina ki tin cu comporta su mes pasobra si bo yega caya seis Anto bo tin akumulashon di karchi, pasobra te kaminda kuminsá bo no ta e karchinan no ta wòrdu anulá. No, no. Nan ta sigui konta. Klopt. Anto esei por nifiká bo ta hinka bo ekipo den un desventaha ora bo yega kaya seis. Sí. Akinan tambe bo ta sinti falta sigur di e mucha hòmber di Young Boys tambe ku a hinka karchi kora último bia. Ora mi ta bin. E bala saca dilanti poniendo e hungador Casedo na careda pero Anthony ta yega na tempo pa saca e bala na banda. E bala saca rapido poniendo Zambrano na careda bandera bay laira pasobra e saque di man no ta bon. Si, Beaumont. Beaumont di ultimo wega tambe. Bo ta acumula un karchi cora innecesariamente. Pone cu awenochi bon tey. Danki Dios por poco su ekipo ganando awor aki un pa cero. Bo por bisa cu e no ta haci falta, pero ami ta bisa bo cu sigur sigur e ta haci falta pasobra ta un tremendo hungador pa ekipo di Young Boys. Bon, n'e momentonan Young Boys ta gana, ke men di bo bisa practicamente si nan keda mantene e ventaha aki, bo mon ta sali di bo. Si. Pasobra e ta bin bek fresco fresco. Asina. E tiro liber pa Independiente, bala cruza. Kita akinan pa Weyman. E ta lag'é pa Martin buskando Sergi. Sergi patras pa Weyman pa Weyman ta purba na bai den atake. Weyman su toke kita pa Diego. Arbitro ta pita un tiro liber na fabor di Young Boys un bia mas ora ku nos ta yegando 40 minuut. Kende esaki sigur sigur mi tin ku bisa for di e narashon for di e wega tambe ora bo ta sali for di un wega di djadumingu ku a wòrdu hunga hopi riba speed. Akinan bo tin ku bisa ambos ekipo, bo sa? Sí. Hopi trankil, hopi mas rustig, e speed di e wega ta un tiki mas abou. Sí, awe bo ta tende hopi mas pitaso di e arbitro, kada bia ora ke wega ke kue un drive, Sí. ta bin un pitaso. Boada, e ta hañando e hungador Mesea, Mesayas, Mesias. Otro pitaso atrobe. Otro pitaso, bo ta mira kada bia ku mester bin e wega ku kuminsa Sí. kue un vorm. Bon ta eni chens i nada mane ku bo kere ani. No comprende, nan ta parea wea, mi no keda comenta. Sí. 40 minuut nos tin, Young Boys gana. E. E bala ta den area grandi. Anthony ta rechasa e bala ta bon sali na banda. Sake di banda pa Independiente buscando e gol di empate prome cu Sosiego. Aki ta Zambrano. Zambrano ta tira! No wa bon? No, no pasó nada. Hombre. Kota si ta gol ku tur e banki di Independiente lanta grita gol kaba. Na spante bala verdad así di no Reni. Saque di gol pa Young Boy. Bon tiro di Zambrano trobe. Bon tiro di Zambrano. E bala rechasá. Buscando Isenia, ta dominá bunita di taconcito. Bjorn a corre bay laga e bala, pero e mes ta bira bin gana e bala. E ta entreg'é na Mendoza, cambiando e buscando Martin Sicilia. Martin, e ta capa, e ta warda, e ta lope dilanti. Sergi ta buscando e bala, e ta dominá cu pecho. E ta perde e bala aki cu Boada. Boada ta buta e bala abou den circulo central buscando Mesias. Mesias, mas dilanti, buscando kinan Mendes. Ta perde e bala, arbitro no ta pita. Ora ku Clayberson ta gana e bala, e ta bai kambi'é kompleto buskando Isenia. Isenia ta yega, no, aki nan Bjorn ta yega, nan ta pusha Bjorn. Si esaki no ta karchi ora mi tampoco sa, mas ta di dos bia, pasobra aya banda el a pusha Isenia, anto aki nan mesun kos a trohe, pasobra tin pushe Renny ku bo ta bisa mi ta dal bo kurpa, pero e hòmber aki ta saka su man pusha. Si bisto bisto bo mira e man sali. Di dos biaha bo no ta mira ele. Aki nan bo ta bolbe mira e parti di velocidad dje hungadornan di Young Boys ku no ta keda e hungador nada mas di di para e hugada. E ta sali bon for dje hugada tambe. Cabezazo di Sergi na banda. Si e ta sali bon for di hugada pero Mi ta kere di tres biaha si. Mi ami lo laga si ami ta refi mi ta laga yega di tres biaha pasobra wak tin cierto cosnan ta pertenece di wega di futbol. Kurpa kontra kurpa, dal un hungadó kurpa ki te fo'i skel ta pèrdesé di futbòl. Pero saka man pusha un hungadó den lombe koi ta bira parti di otro kos. Mi sa ku mi no sa ku tin un deporte ku tin e koi, pero e deporte no ta yama futbòl si no. Tiro liber pa Young Boys. Tiro liber. Young Boys dilanti 1 sero sungando 42 minuut. No nos shot, eh, ram rot, la mi pone, la mi pidi permit pa mi laga e Esaki para ki banda nan rato mi tin mag nos ta bute ki banda nan aki. Ki banda Un tiro liber aki prome ku bo bai bisa lokual ku bo ta bisa nada di tiro liber prome. Tiro liber pa ekipo di Young Boys. Nos ban wak ki ta bai pasa ke tiro liber aki. Young Boys dilanti uno sero nos tin uno dos tres homber den barera. E tiro e bala di Lop bon buskando Sergi rechaso dje defensa e bala ta bira tiro di skina na fabor di Young Boys. E intencion tabata ta bon Si Ryan. si e intencion tabata bon anto e lop tambe tabata bon. Ke men e no a kristalisá pasobra e e defensa di Independiente tabata ta atento. Tiro liber, no, tiro di skina. Marten Cecilia ta cruza e bala alto den area. Cabezazo kinan di Oliver. Cabezazo di Boada. Mendes ta lope e bala den laira. Pia di Bjorn. Mucho alto. No, Bjorn a hisa pia hoy. E un a dos kop Bjorn a drenta ku kurpa. Un a dos kop awey eigenlijk den Bjorn su zij akinan. Dale, laat mustra, laat mustra bo nunda e koe. Bo sa mustra. Ay, No, no, dime ser, dime ser. Para ketu. Ok, bon. No, pero mi e bala dal den Para Bjorn ketu. su e homber skop den Bjorn su zij. Bjorn dan e kaartje geel pesey? Bjorn hay un kaartje geel aki. Oye, un saludo aki nan. Oye, Bo brother. por bolbe, bo por bolbe Paulo. repeti e loke ku bo papia un rato No, pasá. no bai. Paulo di, oye, mi ta bai skerto mi diploma na benta fondo. Ma Paulo ke me, mi ke donder, mi ke A, mi ke B, mi ke C, mi ke nada mas. Bala rechasá dilanti, e ta kai serka Ricky Alberto, ta remente mand'é na banda. Ora ku Luti Valentin ta dominá ku estilo. No a keeper Ruth e un, a keeper. Sake di banda, bala bek den tereno. Independiente den atake. Nos ta yegando 45 minuut. Nan ta tumba un adó. E ta bai pone free kick na mi sa bo na fabor di ken? Na fabor di Young Boys. Boys el a bute. Segun mi, si nos bai analisá wega despues Renny, segun mi kada un minuut, dos minuut tin un pitazo. Um, O menos mi. Menos, oh, menos ku un minuut. Riba kada hugada ta eh, un pase, prit. Dos pase, prit. Así, cada rato. Ta mihó, ta mihó bo tende prit ku bo tende tss i teror den Tres kore minuut adicional nan ta bai duna. Tres minuut nan ta bai duna di adicional. Tres minuut adicional nan ta bai duna. E bala rechasá duru dilanti. E bala kabesá pa Jurado, dominá pa Mejdias. E ta entreg'é na banda pa e hungador Zambrano. Bèk pa Bao Boada, largu dilanti. No tin hungador Zanten ta haña e bala fásil den su poder. Van Zanten. E ta bai perde e bala haltu buskando Serge. E bala ta bòns den sirkulo sentral. Jurado ta kòp. Mendoza tambe ta kòp. Mesias tambe ta kòp. Mendes si ta but'el e bou. E ta entreg'el na Tigasi. Tigasi avansando riba e banda robes. E tin ku laga e bala bai. E ta kap, e ta warda. E ta buskando un kompañé. Su toke patras pa Oliver Ramirez. Oliver bèk pa Tigasi. Tigasi. Tigasi ta bai krusa. E kruse den área, na rand di área, Zambrano ta risibí, ta lag'el pa Mesia. Bala ta kai serka Molina, e ta tira, Ricky ta hinka pia, bala ta kai bèk serka. Esaki ta e hungador Casedo, su pase si no ta bon, kita akinan pa e hungador Antony. Bala ku ta rechasá bin kai serka Jurado. Akinan Mendes ta gana e bala. Den su banda e ta haña Tigasi. Tigasi ta avansá, e ta bai krusa. E kruse di Tigasi ta bon! E ta kai ri serka e hungador! Rechaso ta bini Anthony Zambrano haña e bala bon. Bon, bon, bon hungada. Mi ta kere einan Nelta tabata pará na e lugá korekto pa ekipo di Young Boys i hasi lokual ku un defensa tin ku hasi i ta kita e peliger ku tabata menasando na e momento ei. Eswa tiro liber tin o sake di banda? Parse nos un sake di banda na fabor di ekipo di Young Boys ku ta gana uno sero. Nos tin 47 minuut nos ta hungando. Falta un minuut mas di esun adishonal ku nan a duna. Rechaso di Diego Andy na banda. Sake di banda pa Young Boys. Anthony den parti defensivo ta ricibi e bala den su banda e tin reki pero e ta opta pa bai cu un tiro dilanti Kinana Mendoza ta domina bira bai bon e ta buscando Sergi cu ta haña e bala bon riba e banda robes atacando Young Boys Sergi ta cabi riba su pia drechi e ta sigui avansa meimei dos un o dos e ta entrega e bala na Isenia no esey ta Sajid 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 otro sake di banda pa Young Boys nan ta pidi Sergi pa pasa e bala Pero Sergi a hasi un bon avance awor. E bala ta cerca e hungador cu ta Frances. Mas dilanti Martin Sergi. Sergi ta Mercera. Pompa Martin den area. Oliver ta hincapia na tempo e ta bira tiro di esquina. Anto esey ta ora bo duna Young Boys e oportunidad pa ranca riba speed, bo no ta bay yega Martin. Martin ta cruza alto de area, cabezazo ta bini di Mendes, otro tiro di Sajid, bala cu ta cay cerca Molina, pitazo final, final dje prome 45 minuut. Bai mes ora kinan a mi ta bai tuma un Ludwig Valentin bin skucha mi un rato sin mi ta duna bo un tiki di hinka bo un tiki di spot mi ta bai un pregunta un tiki ferfel aki. No, niun pregunta no ta ferfel. Niun pregunta ta ferfel, bo sa sigur? Sigur. E camera ta einan. Mei pa bo gira cara. Te. Ah, e ta biniendo? Si, ok, nos ta den camera. Djap bierne aki tin un wega importante, Ariba Peru kontra di ATC. Mi ta kere focus un tiki riba e ekipo di Ariba Peru. Ora nos ta yega na e parti di kiko regelment ta bisa, kon bin Ariba Peru na bo parecer por ta den campeonato ainda? Bon, dikon? Ke men di nan a kumpli ku e reglanan, ke men di nos tambe kumpli ku e reglanan, ke men di ku ta por nan ta den kampeonato. Segun mi regelment ta bisa ora bo pèrdè dos wega konsekutivo tras di otro pa default, bo mester wòrdu saká for for di for di e tornooi. Pero ata awor ku ta sinta, paso e wega di Uruguay kontra di Ariba Peru No a wòrdu kontá komo pèrdí komo default, pero e no ta reglamentario tampoko pasobra e no a pasa orario reglamentario. Ta kon esei por? Bon wak si, bo no ta bisa no ta pa default, default ke men di ora bo no presentá, pero nan a presentá nan honga nan honga promé mitar anto di dos mitar nan keda sin honga. Esei no ke men di pasobra por di dos mitar por para pa hopi kos ku bo ku bo tin a diferente hungadó lekshoná, bo tin mas hungadó tambe la para. Pero bon pèrdè pa Pero no ta default. esei ta e motibu ku el a para, No, sino el a si. pèrdè pasobra un motibu ku un Na, de, ekipo a ale, gewoon bisa nan. letterlijk ignorá lokual ku ta futbòl, anto disidí gewoon riba nan mes ku nan no ta hunga futbòl. Sí, sí. Ke men di esei tambe ta un di kasonan ke men di p'esei mi ta bisa pero pèrdè pa default, so longa. Default ke men di ku bo no Awor kon bo ta presenta mes. hasi, kon bo ta hasi eigenlijk splika esei eigenlijk ku e tempu reglamentario eigenlijk mester ta bisa FIFA ta bisa pa un wega por ta eigenlijk ofisialisá bo mester pasa dos terser. parti di wega pa bo por bisa bo ta kaba e wega ofisialisá. Kabando e wega na 45 minüt kon esaki por ta ofisial? Kon blago? FIFA no ta bisau esei. FIFA ta bisau kada federashon ta disidí riba esei. Anto unda esaki ta skibi den reglement? Wak reglement di FIFA. FIFA No, no, di federashon bo bisa mi. Di federashon den nos tin reglement, den tin e reglement ta bisau den aki si bo keda sin hunga e di dos mitad af anto e federashon ta tuma e desishon ku bo ta pèrdè pa default of no. Esei no bo kada bes bo ta nek mi ke koi pasobra esaki ta ta e motibu tambe eigenlijk ora bo ta yega na parti di e laga nos bai bek dos tres aña pasa e protest ku tabata ta tin entre di Vitesse ku Young Boys na dado momento tambe e ku a bai asina leu ku ta federashon mester a tuma e luga paso e regelment tin e klausule den dje ku na momento ku tin disputa semper federashon tin e ultimo palabra. Pero esei ta tur kaminda si bo si Uruguay Organisa un toernooi, al final ora un cos ta Uruguay ta tuma decision, so te organisa e cos. Anto te organisador tur caminda na mundo te tin, especialmente na FIFA tambe cu tin un disputa, ta FIFA ta tuma decision ultimo. Anto cu ta asina moeilijk ke ta bay den congreso anto ayden nan ta tuma decision. Ok, ke men ora ei ki ta pasa bo djabian aki? Ariba Peru bo le presenta pero nan algo sosode. Ki ora ta bira pa default? Pasobra e ultimo wega si nos por considera perdi pa default? Bon, esei si por ta, no, nos por considera su no ta tei, men eigenlijk, eigenlijk nan entrega na lista. Nan entrega na lista, pero e lista no tabata, laat nos bisa, bon entrega y no na ora. Esei nan hasi. Pasobra como na lista ta tei. Locual cu ta tei ta nan por a prueba cu men e lista ta tei, pero tabatin bo mester tin bo cedulanan hunto cu bo, unda esei tabata e problema mas grandi. Si. Ora nan bay controla cedula cu con Awor, dikon e cedula ta stroba na hunga ku bo ta bisa, ok, un adó nan ke ponga sin cedula mes pasobra ta koke yegi pasa. Anto ora e ta keda na e ekipo ku nan tunga kontra dje pa hinka un protesto ora pasobra nan tungando ku un adó ilegal. Pero awor aki eigenlijk bo ta prevení un ekipo hunga mes. Anto kon esei ta bai ora? Bon, si esei tambe ta un punto tambe ku mi tambe ke riba dje pasobra wak tin ekipo no ta tin nan lo mester ta tin lista mes pasobra nan a kon skibi un papel bin kuné Anto esei ta e problema, pasobra nan no tabata tin lista, a duna nan oportunidat, so bo ta duna nan oportunidat pa nan nan trese un lista, pero un lista skibí na man ku niun hende por komprendé. Definí lista. Kiko ta lista pa nos? Pasobra lista ta ora ei manera nos ta usa wak manera den voice òf lista ta manera ku ami a lanta fo'i chikitu ta drievoud. Bo ta skibi e pampelnan Kua di nan dos lo ta ok pa FFB? Bon wak, pa FFB bo mester manda bo lista ke men di ku bo mand'é den Voice òf nos awor aki ta ainda nan ta permití pa bo mand'é den Excel, nan lo bisa un Excel sheet. Skibí. Skibí, si. E ta tene ta permitibel. Ok. Ke men eigenlijk tur dos por wòrdu usa. Tur por wòrdu usa. Te tena ke men di si. Pero ata bo bisa mi wòrdu ku Ariba Peru a entregá su lista ora por ta bèrdat no bon, pero el a entreg'é. No, nan tabata skibi poko nòmber. Aki nan a manda ku hopi di papel. Mester skibi poko nomber, duna dos bia, ta tin dos numero, 25, dos numero, ke men por komprende ke men di ku e no tabata un lista la nos bisa, un lista. Nan a nos bisa no, mi ta dispensando pa ku futuro, leu ma esei a sosode. Ora bo bai Concacaf, bo tin ku traha ku Comet, ku ta meskos ku Foice. Pero semper Concacaf tin un persona ku einan ta yuda bo Pa ku Comet pa si bo no por keda kla. FFB tambe tin pensa kisas pa bijvoorbeeld un ekipo manera Ariba Peru ku tin un persona di FFB akinan ku bo bisa ey mi ta duna bo man pa bo no paso ta bo sa ki ta yamer paso bo no por bisa ku Ariba Peru su hungadornan ta tey paso nos tur a mira riba Gosi Boneiru e hungadornan tabata tey ta pa teknikalidat nan a perde wega. No, tabata ke nos tin hende pa yuda nan. Ok. Pa yuda nan yena lista, ta bisa hende mester tene ora ke nos nos a reuni ku nan despues nan tene ki show nan pasobra bin ke lista. Wak, e kos ta bira masha fásil mes pasobra bo por manda un lista 23 hungadó, 18 hungadó, bo ta mand'é. Ora bo yega vèlt no, bo por kambia manera bo ke. Sí. Bo komprendé ke mente, pero kon e lista bo tin ku manda, bo mand'é un siman mes adelantá. Ora bo yega vèlt bo ta bisa esaki no ta, esaki no a bin, ke men di asina ta den Concacaf tambe, bo ta tin un lista di tur anto tin skibi hungadó ku ta malu òf hungadó ku no por hunga, pero bo tin e lista, anto ora aki nan a bira mas fásil, ora ta komo ta krush esaki no hunga, esaki ta reserva, ke men di ta nos ta ke men di nos ta trata nan hasi hopi mas fásil, ke men di Ok. hopi mas fásil. Mi ta kontentu di tende esei, Luti, mi ta kere gradisí bo trobe pasobra semper ora nos yama bo semper bo t'ei. Gradisí bo trobe pa bo informashon. Nos ta bai bèk i un dis nos t'ei bèk despues di nos propagandanan, kasonan komersial. Sicilia. Cecilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Último modelonan di e famoso marka Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e SUV di momentu, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelo di e famoso pick-up Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Cecilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Cecilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cecilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Cecilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Baby on my mind, yeah, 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 yeah. Ora ku ke, una ku ke, ora ku ke, mi ta yega lorumbe. Ora ku ke, una ku ke, ora ku ke, mi ta yega lorumbe. Mi ta lorumbe, mi ta lorumbe. Ora ku ke, mi ta yega lorumbe. Mi ta lorumbe, mi ta lorumbe. Ora ku ke, mi ta yega lorumbe. Mi para ketu. Hoy di dia ku m'a konosé bo. Baby, taba asina un guy kompleto. Nos amor ta real, taba love ma feel. Mi ta gusta bo smile, baby. Ami ku bo vibes. Kere mi ta gusta bo smile, baby. Ta on my mind. Ora ku ke, una ku ke, ora ku ke, mi ta yega lorumbe. Ora ku ke, una ku ke, ora ku ke, mi ta yega lorumbe. Mi ta lorumbe, mi ta lorumbe. Ora ku ke, mi ta yega lorumbe. Mi ta lorumbe, mi ta lorumbe. Ora ku ke, mi ta yega lorumbe. Sakuro, tantu ariba nos, entra mundo kontra nos, ta por mustra kos. Sabe kon right to die, baby, huntu nos sign that you always on my mind. Mi ta gusta bo smile, baby. Ami ku bo vibes. Kere mi ta gusta bo smile, baby. Ta on my mind. Ora ku ke, una ku ke, ora ku ke, mi ta yega lorumbe. Ora ku ke, una ku ke, ora ku ke, mi ta yega lorumbe. Mi ta lorumbe, mi ta lorumbe. Ora ku ke, mi ta yega lorumbe. Mi ta lorumbe, mi ta lorumbe. Ora ku ke, mi ta yega lorumbe. Yega un bes. Teddy did that. Mi no a drumi, bo kier ta ku mi. Si bo ta kla, mi ta para akinan. Mi no a drumi. Hey, ta tur ka mi tene kan di. Sí, wa mi tambe. E kan ke hopi crow. Ey, si no bang bale be. Boa idea, boa idea. Boa idea. Pero botan sa ki wen dangeru. No, mi sa pa. No, no. Ey, bueno, no, e kan te kan dal. E wa Ati, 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 guys. Sí, Oh Joanne bo ta dangeru Cheyenne bo ta dangeru E sanka nai ta blas nan ta dangeru E wowo nai ta gas nan ta dangeru Oh la meuf dangeru Cheyenne bo ta ey. Mi di mada cash, Machiavelli, drenta gana cash, drenta topa Kelly, nos ta riba sesh, nan ta blota bel mi, si bo ta un hater bo tin ku yega tell me. Mare bo bo sa ta cuantu tin, bitches nan ta bay ante bitches nan ta bin, bitches nan ta sai pase bitches nan no tin swing, ante hurry nos ta fly dere kesi gasolin, dushi yuma tin alin, ey. Wa mi tante mi ta wabo, sak biba den pe no mira bo, cejas preto cabe blond ta admira bo, oh oh, dushi mi ke caricia bo. Hakuna matata, sate ku batata, drumi kabalanta, e wafel ku fanta, nan tur ta fanta, labanta mi dushi. Lanta fe riba mi kama mi dushi, ma kansa mi dushi. New York te Atlanta mi dushi, ma ya nos ta bang ma, ma da cash. Oh Joanne bo ta dangeru Cheyenne bo ta dangeru E sanka nai ta blas nan ta dangeru E wowo nai ta gas nan ta dangeru. Dangeru, dangeru, nan ta dangeru, nan ta dangeru. Oh Chanel, dangeru, Isabel, dangeru. Pero mi stima mi Naomi, den baño mester mucha ki ke blow me. Imposibel ma fall in love, shit shit ma fall in love. Imposibel ma fall in love, baby ma fall in love. Un beke nos ta den boto of yate, kolek ta blow ami, mi ta wak-e. Non ta konfia yun hende, nan ta prat stret. Ora ku nos ta huntu, nan ta rabia shit. Ey, ami ta jaki abo bai jaya banda. Ade mi nos ta na seri baganja. Keda exil mama guana Interesa mi mes ta ken ta bo pana. Mami bo sa bon bon mi mente ta riba bo Bo sa bo bin flat mami mi keda di bo so Ma puntra Nicky puntra Kiki puntra Kelly Si ke bel mi tuma lora na sho belly Saka road ma hopi heavy mami wah. Oh Cheyenne, dangeru La meuf, dangeru E sanka nai ta blas, nan ta dangeru E wowo nai ta gas, nan ta dangeru Oh Joanne, bo ta dangeru Cheyenne, bo ta dangeru E sanka nai ta blas, nan ta dangeru E wowo nai ta gas, nan ta dangeru Oh Joanne, bo ta dangeru Cheyenne, bo ta dangeru E sanka nai ta blas, nan ta dangeru E wowo nai ta gas, nan ta dangeru Hola me dangeru Cheyenne, bo ta Mi muchanan chikitu, mi bon muchanan, super bon mucha ku hoofdletter S, di Superman. Wak kon nan a desaroyá bira mucha grandi, artista grandi ki men, manera nan por, boso tambe por. Hey. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Ultimo modelonan di e famoso marca Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e SUV di momento, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelo di e famoso pick-up Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X caba? Na Cecilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Cecilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cecilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Cecilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria dos. Ok, nos ta back den Stadion Antonio Trinidad. Pa recibe di dos parti dje partido entre Young Boys. Ku ta dilanti 1-0 kontra ekipo di Independiente. Saludo pa Saludo koe nomber nan ta atrobe. Lande. Sí. Sí, saludo pa Landa ku Kempa. Anta ahí, anta klaba. Wardando ekipo di Independiente tambe pa subi tereno aki den Stadion Antonio Trinidad. Young Boys dilanti 1-0. E man, nan tin 45 minuut mas pa nan por hala un gran rosea. Aki de den pa ora nan drenta buelta di 6, no? Nos ban wak kita bai pasa den di dos tempu aki. Nos bai wak kita bai pasa den di dos tempu. Nos ta kere ku ekipo di Young uh, di Independiente lo bin tur ku tin. Paso e parti culminario aki ta bai bira e parti decisivo pa Tanto e dos ekiponan aki ke men sinta trankel trankel na kas, klabá dilanti televishon, dilanti telefòn, dilanti radio, ku tur kos, pasobra esaki ta bai bira e parti masha interesante mes pa loke ta trata e wega e di dos parti aki dje enkuentro aki. Young Boys dilanti uno sero, e Independiente a subi tereno, Independiente ta bai manda direkshon Nort. Young Boys ta bai manda direccion Zuid. Anto tin un cambio den equipo di di Young Boys. A sali fer dje wega ta e hungador Sarjit. A drenta na su lugar. Brunigel. Eh, eh. Grul, ta koe me Gurli? Tur kos ta kla pa nos bai di dos parti. Tur kos ta kla, arbitro ta kla. Pitazo! Ante bala kuminsá drei riba e yerba artifisial ku ta na nòmber di James Pablo Kroon. E ta den teritorio di ekipo di Independiente riba e banda drechi di ekipo di Young Boys, Sergi. Sergi Mercera ta kap. Sergi tokando pa tras, nan ta rechasá e bala saka na banda, saka di banda pa Young Boys ka sali fur tur ku tin den di dos parti. Saka di banda pa Young Boys gana 1-0. Kos ta interesante den di dos tempu aki. E bala saka, Sergi ta buta e bala abou, bandera bai laira na fabor di ekipo di Independiente. E sake di man no tabata bon, e tin ku hasié, nan tin ku. Independiente ta hasi esaki awor. Mendes ta domina ku pecho, rechaso ta bin di Tigasi, nan ta buskando Calcedo, pushe di Calcedo den lomba di Tiro liber pa Independiente. Nos ta kuminsá di dos mitar Randy manera ku nos a kaba e promé mitar. Riba un pitu. No. Sí. Tiro liber pa Independiente. Oliver Ramirez ta bin ke cruce na rand di area grandi. Kita kinan pa Weyman. Rechazo di Sergi. Ta kai cerca e hungador ku ta Jurado. Gañando Diego Andy. Tocando dilanti kinan pa Zambrano. Zambrano ta lora bai laga Martin. E ta sigui avansa. E ta bai laga e hungador. E ta bai laga e hungador. Esaki ta un wega di sabiduria, Rene. Hopi inteligente di parti Zambrano. Pasobra bo por kore bai laga e homber. Ora el a mira, el a manda asina ki homber manda hasi chap mishi kuné, el a dal abou. Un saludo para la mamá de Zambrano, la mamá de Zambrano allá en Ecuador que está escuchando. Isaac Zambrano, la mamá de Isaac Zambrano. Aha. Molina ta tras dje bala. Molina tras dje bala. Barera di uno dos formá pa Young Boys. Molina ta bin, e kruse, e kruse, peliger ta ei! No, e bala ta bon sali na e liña final, e ta bira sake di gol na fabor di Young Boys ku ta gana uno sero. Nos ta gana 47 minüt mas 30 sekondo. Awor un oyente ta bin puntra mi, e di ku mi, Ray, bo wak live? Mi di ku ne, no, mi ta ora nos ta nara, nos no ta bezig ta wak live. Mi di ku Edsel Pieter a puntra ku ta bai tin bailamento awe. Mi di ku ne, ta kon anto? Mi di ku, pero Renny, bisa bèrdat, abo si ta baila Pinocchio? E tempu ya, te ate mi ta mucha. Bon por dal un pida Pinocchio wait riba camera p'e na wak ta koe koe ta bai. E muziek na ainda toca e dianan aki man. E bala rechasa. Domina! Zambrano ta domina, pero kita akinan rechaso, saque di banda. Eh, portero hace un saque bonito hoy. Pa e contra con como e contrale si. Zambrano E ta pone pa Mendes. Mendes ta bai cruza den area. Kita di cabes pa Anthony. Rechazo di Bjorn. Bala cu ta bounce bin cay seca Andy. Andy pa dilanti pa Mendes. Mendes mei mei tereno. E dan taña bal. Boada cu un tiro! No pasó nada. Saque di gol. Yo Nancy, bo ta aki den no, bo no, bo ta aki den no. Bo sa ku bo ta mire, pero bo sa kiko na papia. Sí, no, awor si no te bolo atende pip, pip, pip. Saludo pa Feliciano. Bala rechazada, ta bin kai cerca e jugador. Jurado den capilla, bala domina pa Martin, Sicilia. Diego, bala ta sali na banda. Na fabor di e hungadornan di Young Boys ku ta gana uno sero 49 minuut di wega nos ta hungando. Wega masha interesante mes esaki. Den momentonan aki Young Boys ta posiciona su mes den kaya 6 te den momentonan aki. Un empate pa bolta e kos, no Ryan? Si. E bala ta seka un tiro violento na banda di Paso. Mendoza. Laga nos bisa e wega ta kaba asina aki. Kada ekipo falta dos wega. Bo ta sali for di e punto di bista ku Young Boys ta gana awe, tin su tres puntonan. Úniko kos ku Young Boys tin ku hasi ora i bo por bisa kontra e ekipo di Flamin ta un empate, un empate i nan ta den. Korekto. Boada den parti sirkulo sentral pa Mesaya. Mesaya e a banda pa Diego Andy. Diego. Eh, eh, Maria, bo tin ku saka man ku. Ah, bo! Maria, danki Bala joy. ta ey. Maria, danki joy camera ta ki banda, si no bo ta bai Facebook. Sí, lo mai, Maria tin laptop ku koi, ku se ko Ela nan kore di bai laga balor ki laptop nan, ela ku kore bai laga toko. Jugada Así fuerte bai di un karchi. Tigazi. Karchi ta bai kai pa Tigazi. Ami ku mi ku bebe fecha kinan pasobra mi sa sigur ku Maria no ta protege. Maria, Maria bo será kope bala no. Maria bo será kope bala no Maria, bo será kope bala. Tiro riba kobra, kabesaso di Boada, dominá pa Bjorn. Cecilia ta purba na lora bai laga e hungadó Zambrano, pero Zambrano ta gana e bala. Boada meimei dos hungadó, bringando ku e bala ketu bai. Boada ketu bai, ta pèrdè e bala kinan ku e hungador ta ku esaki ta? Bruce Nigel. Atakando ekipo di Young Boys ku Isenia riba e banda drechi. Isenia ta tarda un poko. Boada ta gana e bala. Boada ta dale dilanti buskando Mendes pero muchu largu. Alberto ta yega e ta entreg'el na Bjorn Cecilio ku ta purba di distansha den man di Victor Castro. E bala ta bounce den sirkulo sentral e kabesaso e ta kai serka Zambrano. Zambrano buscando Molina ta pone bala abou kita akinan pa Mendoza. Anthony ta den parti defensivo mesora pa Reke kapitan ta dale na banda drechi buscando Isenia e bala ta sali na banda na fabor di nos a cuminsa e mesun cos no dos minuut un par di pase put. Put mas kere bo di ta frut. Winan e bala cruza rechasa pa e defensa di Young Boys e bala mas dilanti kinan domina. Rechaso ta bini di Mendoza, sake di banda. Ay no ruman, kiko esaki hom. No, kiko esaki no, bisa ta kiko ta sosode. Paso e e e publico ta mira e kla kla. Mientras tanto ku no tin pista di drek. Nan ta buta fever aki tras. Oh, bo. Dref, eh, nan mira ki stof y tera ta haci ki den na Romana, ta fever nan buta pariba den ter, den veld pariba ey. Ke ta, no? Disculpa nos. Huma di tera bay laira aki bando. Aki nan nos tin rin, aki nan nos tin Rincon Dust. Nos tin Sahara Dust, nos tin Rincon Dust. Sake di banda. E sake di banda cobra. Ah, bo susha tu no camera nan so. Pita. Un jugador Tigasi ta lora bai. E tico laga bala bai. Cruce ta bin bon den area buscando Zambrano. Den area ta domina bon e tiro. No! E ta le pa tras. E tiro na banda. Renny, nara ku smak si gai. E tiro, oh, oh, eh, na banda. Sí, sí, sí. Pasobra mi ta kere, el a kere ku un jugador sa pia, el, un jugador ta bai tira, pero un jugador tira, el a keda pegá. Ok, partido ta continua. Cabezazo ki nan Bjorn ta hinca pia. E ta saca e bal, un pase pia alto, correcto. Si ba fluit fe tren pampo, tin fluit esaki tambe. Sí. Koi ta Mister Miyagi, hoy mes a traine. Tiro libre pa Independiente. Bravo, bravo, buscando e gol de empate. Nos jugando 53, 54 minuut. Saludo pa Feliciano, saludo pa Charit, da Silva piloto. Esaki ta Bos di Boneiru ke narashon ku ta sona te den bo kurason. Independiente buskando e gol empate. Tras e bala Jurado. Jurado ta krusa kòrtiku. E peliger ta na rant di área. E peliger ta un tiru swak den man dje portero Van Zanten. Den man dje portero Van Zanten. E ta sak'el riba e banda robes pa Weyman. Weyman ta dominá. E ta ingele mas meimei tereno. Bèk pa Weyman. Nan ta buskando hungador Marten. Habriendo e bala na liña ku Bjorn. Bjorn, Bjorn ta avansá. Bjorn ta sigui kana. Bjorn ta sigui bai. Drentando Zambrano. E ta kita e bala limpia. Ke ta lag'é pa bal Boada. Mei mei tereno. Mesia. Nan ta tumba Zambrano. Ora ku Molina ta kap kita un. Molina ta pèrdè bala. Sergi ta gan'é. E ta entreg'é el kinan na Frances. Ora ku tin hungador di Independiente na suela. Nan ta pèrdè bala. Arbitro ta pidi pa para e wega un ratu pa wak kiko a pasa Zambrano. Pero mi tin gana di sa kiko e fourth official ta bai bis'é. Sí. E mester check ku su fourth official. Aki nan tin un mas na banda aki tambe. Pasobra si bo a wak e bon Renny, e hungador ke drenta Bjorn un tiki. Bo sa duru, Bjorn a lanta buta p'e mesora. Nan preon ta di un waarschuwing si seka Glenson Bernabela. Tiro liber, no, hugada di fair play. E bala ta bek den tereno, e ta serka Oliver Ramirez. Na banda, Pati Gassi, avansando den teritorio di Young Boys, tokando ku Boada. Boada ta biele na lina, riba e banda robes. E ta e hungador ku ta purba na bon pase pa Tigasi. Tigasi, sake di banda na fabor di. Independiente. Boada ta kabesá e bala bon pa Tigasi, ta bai krusa. Tigasi ta dale den kurva den defensa, ta kaba i riba su pie robes. E tin ku laga e bala bai, e kruse, rechaso di Anthony. Bala, nan ta pusha un adó tiro liber. Mi di ke men di, e refre mane, el a wanta un rato ne, pero ta tiro liber e ta hasi Renny. Un tiro liber, bo sa ken ta hasi falta aki nan? Tiro liber kita pa Zambrano. Zambrano ta kana bai den direkshon ei? E ta bai den direkshon, si. No, el a keda leu. No, el a keda leu. Of e ta yegando serka. Mi ta kere einan tambe bo tin. Molina tambe. No, esun ku ta un ariba rechts aki nan bon esei. Isaac. Isaac, eh, Zambrano. Isaac tambe tras e bala. Si, ta Isaac ta Zambrano. Ah, Isaac ta Zambrano. Di komo ta keda kambia nombernan asina kai? Bueno, Ala ke a rimi hombo. Manera mi bisa mi, mi ta bisa nan. Si, pero un ora bo ta nara Isaac, otro bo ta nara Zambrano. Si. Ta Isaac Zambrano ta tras e bala. Sa bo tin como de español ne usa un nomber cu mi pasobra si no mi ta bruha mi. Bo tin cuminsa bia na isla latino. Sa bo gusta no? Un beki ta disparce atrobe. Zambrano ta pica tiro den barrera. Zambrano un bia mas den barrera. Saque di banda pa Independiente. E bala saca. Nan ta entrega e bala aki nan. Nan hungador Zambrano ta purba na baila ka Sergi Mercera. Base kita aki nan pa Bjorn. E ta kai cerca Sergi. Sergi ta avansa. Mercera ta purba na kap. E ta gana. Rechazo ta bin di Tigasi. Domina pa Diego Andy. Cambiando riba e banda drechi. Bon pase buta pa Zambrano. Kala bin bek riba e banda drechi. Zambrano Tin ku laga e bala bai, e ta laga el e bai pa Andy. Andy ta kap, Andy ta purba na bai. Nunki bo bida bo por bai laga Martin Sicilia, pero e ta bring'é, ta gan'é el e tog. E entrega ta bon pa Molina, bon pa Andy. Andy, Andy, Andy ta tira! E bola! E bola! E bola! E bola, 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 ta den gol! Oye Renny, un saludo pa Renny Winkelaar akinan ku ta bisa Andy no por bai laga Marten. Einan Andy a bai laga Marten, hunga un dos y Andy mes a sinti ki ta hinka autor, e ta autor de gol. E gol di empate ta kai. Ah, ta tin bailamento ei banda si. Gol la mester E kai ta tin bailamento, bailamento. ta tin bailamento bera? No ta No ta ken ta hasi ku nan ki eh? No, ruman. Ey, e ko di bo si Bonaire ke ko ki ta bira un problema un beki swa. E ko ki ta bira un problema un beki, ruman. Ni ta spera ke koin ta sali riba. Ta kon hende nan di e pantaya hasi ain koi? Ta ta ken a fasi koi be nan di pantaya ei? E partido empatá Ai no, Jonai. ai no, ai no. Pantaya grandi, raya ta balia. Asina ki si no. Rayo ku Jayo ta balia gozando e gol di Independiente. No, no. Esaki ta voz di Boneiru, treciendo alegria den tur cas. No pasa ku e stadion ta yen pa mi. E partido empatá 1-1, e gol a kai na di 58 minuut. Ai, ai, ai. 58 minuut. Independiente ta empatá. I den momentonan ki Independiente bo por bisa ta den kaya seis, Ryan? No. No? Tur kos ta bai depende di ultimo partido. Paso Den tur dos momentonan falta ki, si. den momentonan ki mi ta bisando bo. No. Atakando Independiente Ah, si, ku si, si, Molina. si, si. Molina Apesar pa di- Boada, Boada pa Mendes, na banda pa Tigasi, Tigasi ta bai krusa, no, e ta wanta un rato, awor si e ta bai krusa, Lastra dilanti buskando Molina, Molina ta buta Boada, Boada ta pusha den buraku, bon pa Molina, e ta bai yega! Sí, Randy, mi tin ku duna bo rason a base di averahe di gol. Ora ei e puesto number seis awaki den un empate ta pertenesé na ekipo di Independiente. Saliendo Young Boys riba e banda drechi buscando Brunaili, ta asina mes? Burnigel. Burnigel. Ta ken cosa me girly, gully? Mi sa, Burnigel ta mas fácil i pa bo i pa mi. Ato, ato e fam, e fam, e fam. No, no, no. Burnigel ta mas fácil pa bo i pa mi. Laga nos mantene nan. Sake di banda pa Young Boys. Empatá na unu, 60 minuut nos tungando. E bala ta bek den tereno, dominá pa Frances. E ta entreg'el na banda di nan. E hungador ku ta perde bala ei, ku ta Isenia. Otro sake di banda pa ekipo di Young Boys. Bala bek den tereno. Tigasi ta pasa kita. Mendoza ta bringa e bala, e ta but'el e bou. Meimei tres hungador, e ta purba na bai pero e ta perdele. Kinan ku e hungador Tigasi. Sake di banda na e pa si, pa Independiente. Sake di banda pa Independiente, bala ta bek den tereno. Boada no por domina. Sergi ta gana e bala, buskando Isenia, drentando fuerte, Tigasi. E ta kai serka Boada. Mendoza ta bringa e bala. Mendoza tenementu, brasamentu, tur tin arbitro ta pita wosi. Tiro liber pa Independiente. Tiro liber pa Independiente. E fanaticonan di Independiente ta ahí si, Ryan? No, si. Tur ambos ekipo bin ku nan fanaticonan awe. Mirando e importancia di e wega pa nan tambe. E bala ta de Nan ta pidi handsbal ey. Sake di gol na fabor di Young Boys. Rayo, bo mire. Mi sa ku mi tin ku kanti. Ma mir'é, pero mi no sa ke ta un penalti si of no. No, e ta handsbal? Na mi parecer si. Yo, brinca de bala ku Zambrano. Zambrano teniendo un poco fuerte. Tiro liber pa Young Boys. Tiro liber pa Young Boys. Tiro liber pa Young Boys. Empatá na uno. Ryan, mi ta kere si Independiente djis skuif Zambrano un ratu ei den. Mei mei. Mei mei. Of saki gai na djesinke dame. Saliendo Ricky, tocando dilanti, Francés ta dale den curva di Tigasi, e ta cay cerca un Barbo, uh, Boada, e ta Mendes, nan ta scop Mendes ki. Ora cu Independiente prepara un cambio ki, nos wata cuatro un ku ta bay drenta. Un, Nicolas ta bay drenta. E ta bay drenta na lugar di Boada. Tiro liber, tras e bala ta Oliver Ramirez. Oliver Ramirez, el venezolano ta dale largo den área grandi. E ta kai cerca Zambrano con tiro violento ku ta pasa na banda. Cambio, Boada ta bai bandona e partido. Ryan, ora bo mira boada ken pasa e bot. Anto un mesun sistema di kurpa einan. Bo anke ku bot un tiki mas rapido riba pia si. Bot ta kore riba tenchi tambe. Sa ke di gol na fabor di Young Boys empatá na uno nos hungando 63 minuut. Ahora nos selección, dia 20 nos selección ta hunga contra El Salvador. Un dje un dje weganan di mas grandi di nos selección, no Ryan? No, esei ta bai ta e wega di mas grandi di nos selección. Sí. No, un di weganan no, esei te ainda ta bai ta wega di mas Anto grandi nos di ta nos bai con selección. fundeshi. Sí. Nos ta bai con fundeshi. Ami ta yele bon. Sí. Bon escoho. Mi tambe bis'é, e, mi a duna, mi a bisa gewoon e, e, e DT, Rudolf Jange, mi di kuné, e ta tuma hopi kurashi komo DT pa bo tuma e desishonnan ei. Anto mi ta, mi ta dun'é props p'esei, pa su kurashi ke tin i e konfiansa ke tin di e hóbennan i e futuronan di mañan. E bala dominá pa Mercera di takoncito bon pa bru bru bru. Bur Nigel guy. Bur Nigel. Bur Nigel. Tigasi ta gana e bala, Tigasi ta bai. E ta entreg'el na aki na Frances ta gana e bala. Frances, Frances trahando ku e bala, e ta dale na kurpa di Tigasi, e ta bira sake di banda na fabor di Young Boys. Mercera ta dominá riba e banda drecha, e ta buta un plancha bunita. Bur Nigel Mas patras e tega serka Wijman. Wijman buskando Martin. Cecilia teniendo e bala abou. Yegando kinan Diego bringando e bala un alma y kurpa pa defende su un gol Ryan. No, mi ta kere esei sigur sigur mi ta kere awaki ambos ekipo tambe sabiendo kiko tur tin eigenlijk di importancia den e wega aki e intensidad ta bay subi. Nos falta sigur un 25 minuut mas di wega, men verwacht mas intensidad. Zambrano ta dame ta drenta slice fuerte sake di banda pa Young Boys un bia mas. Nos ta hungando 65 minuut, 25 mas pa bai. Ora ku Bernigel ke bala ta entrega na Mendoza ku tiro na banda. Abo si mi a bisa nomber bon. Mendoza? No, no. Bernigel. Bo mira, despues dos bia bo mester siña. Otro cambio den equipo di Independiente. Ta cual nan ta bay sali awor aki? Aha, Gerson. Salcedo ta bai sali. Manera Ryan bisa un ratu pasai. Delantero ta bai sali anta mi manoto delantero. Na su lugar ta esun ku ta bai drenta ta. E bala domina pa Mendes. Sake di banda pa Young Boys. Cambio. Salcedo ta sali ni otro un banda ya. Y ta drenta na su lugar. For di comienzo di wega Randy bo ta mira cu Caicedo ta purba na haci su trabou pero ta tin hopi dificultad awe den e parti di delantero pa ekipo Oswaldo di. Oswaldo Chuchiyang a drenta. Chuchiyang a? No, Chuchiyang. Oswaldo, mi no bisa Oswaldo. Sí, danki. Pa. Pero wara ratu. Chichiyan? Chulchilian. Bisa Oswaldo. Tiro liber pa Independiente empatá na uno e pase largu dilanti den teritorio di Young Boys. E ta kai serka Bjorn, e ta lopi un tiki dilanti. Dominá kinan pa Tigasi, e ta entreg'é na Mendes. Mendes bringando e bala, e ta keda kuné, e ta entreg'é bèk na Tigasi atakando ekipo di Independiente. Koriendo Molina, koriendo Molina, Molina nan dome e ta bringa ku otro Ryan. Sí, einan Chuchiyan a haña un weboncito serka su mes kompañero. Atacando Young Boys, Bercera, e pase ta bon pa Isenia. Isenia ta kita bai, no, pero Olivier ta wantele bon, arbitro ta pita, laat nos mira ke arbitro ta pita. Tiro liber na fabor di Young Boys. Benny, hombo yave. Mi tin gana di bai bek wak e kos awor riba pantaya, paso na momento si bo ta bai fluit einan e koi ta hopi op het randje. E ta net, paso wak, e koi por ta penalti, por ta pafó, e por ta paden. Djaki na mi wak e ku Na momento cu Olivier Kaartje ta berdad bai kai aki. a a a a haci e obstruction no ta tin nada, pero na momento cu Olivier a hisa e man cu bo ta bisa esaki por bira un tiro liber, ya caba e ta ta paden di e dieseis caba. Pero e referee ta bai conte ora y manera mi ta kere for di e prome Me hugada. hugada cu Si. ta ta un pa mi ta ta gewoon un ami tambe defensa y nan lo haci mesun cos, mi lo a hinca mi curpa memey Di e ami ke bala, asina ki proteha e bala. E ta bira obstruction, anto e ora bo tin. Wanneer awor un karchi el ta bolbe kai pa Independiente. E Anto no hungador pe hungador ku menos mes kua si hunga. Si. Anto pa kiko e karchi ta kai? Pa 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 Pisca no, paso Pisca ta muri pa su boka ruman. Boka. Bo komprende? E tiro liber krusa den man di e portero Victor Castro. 68 minuut nos tin, mas 20 seconde. Ora cu Diego ta domina riba e banda drechi dilanti. Bon pase buta pa Chichiyan. Chichiyan no ta yega. Ami si sa dikon Maria bisa e nomber i bon asini. Mi ta kere ta e parti final di e nomber bo tin ku wak pa Maria. Ami ta bisa kon manera ku e ta. Ami ni miedu di bis'é tampoko. Sí. E rechaso, Ricky ta domina riba e banda robes. E ta entreg'é dilanti pa Bjorn. Bjorn ta purba na bai laga Zambrano ku ta gana e bala for di dje. Zambrano, e Zambrano ketu bai ku e bala. Zambrano ketu bai. Zambrano, Zambrano perdiendo e bala kinan atakando ekipo di Young Boys. Un pase buta riba e banda drechi koriendo Isenia, koriendo Tigasi, koriendo Isenia. Isenia ta yega promé. Isenia ta kap. Isenia ta keda ku e bala. E ta tok'el patras. Akinan a bota e hungador Martin. Martin ta kita bai. Martin ta kap. E ta perde bala kinan ku Nicolas. Sake di banda pa Young Boys. Mercera ta domina. E di taconcito e ta butele pa Martin. Hayando Bjorn. Bjorn ta lopi un rato den laira. E bala ta bin kai serka Mendes. Mendes ta purba na sali pa Independiente. Espacio e tin. E pase ta bon pero Chuchu Yang no por kore yega e bala. Rechazo ta bin di Van Zanten. E bala ta bai sali na banda na fabor di Independiente. Molina ta sakele rapido buscando Chuchiyan. Chichiyan, Chuchiyan pa Molina. Molina ke bala. Molina den area. Ta kita bai laga bunita bai ku Papang se sege tiro na banda. Molina ku un bunita movishon awor pa kita un hungador ku su kurpa. Pero einan Reni mi ta kere tambe atrobe di parti di Independiente ta tin tres kuater sekondo ku nan ta den atake kaba. Dos hungador so a bai den atake. Molina ta hisa kara wak niun kompañé di Independiente pa sigui kompañé bin den atake. Tigasi hungando tremendo partido, su pase bon filtra buscando Chuchiyan, pero e no por yega e bala. E ta cay cerca Weyman. Weyman ta entreg'el na banda rechazo ta bini domina kinan cu Mejia. Mejia ta purba na bay pero Sergio ta pasa kita. E ta entreg'el e bunita kinan pa e hungador cu ta Martin Cecilia. Bala cu ta sali na banda na fabor di Na fabor di Independiente. Zambrano. Tiro liber. Tiro liber. Tiro liber pa ekipo di Independiente. Pone bala bou no Mareki. Dikon? Pasobra ref a pita no. Mi ta gosa ku el a puntra dikon si, pasobra e ta puntra dikon pasobra. Tiro liber pa ekipo di Independiente. Tras e bala ta Zambrano. Zambrano ta tras e bala pa Independiente, empatá na uno, e pase kòrtiku pa Mesias. Mesias entregando e bèk na Zambrano, koriendo bon, riba liña ta purba na baila kabe mane, kruse lastra bon den área, dominá pa e hungador Molina, rechaso na banda. E ekipo di Independiente a lanta. Nan spiritu kuminsá biba. Sí, pero e velosidat sí ta laga nan na kaya. Kada bes. E bala saká, Chuchiyan ta dominá, pero pafó e tereno. Mi tin ku bisa tambe ku si bo ta mira eigenlijk e forsa di e ekipo di Young Boys kaminda si nan tin un rapides den nan kontra-atake ku nan por pone Bernardje na kareda ku nan por pone Darren Isenia mi no ta mira nan hasi uso di esei. Pasobra hopi bia mei mei tereno Sergi, Bjorn tene bala un tiki muchu largu ku ta pone ku Ora ei Independiente ta haña na posishoná nan mes riba tereno bon bèk. Kaminda si e wega ta sali bo sa kaba ku bo tin Bernigel nan bot'é den buraku laga Bernigel kore. Kere mi ku Independiente no por stòp ni Bernigel ni Darren Isenia. Si. Saki di banda kubrá. Ora ku Mercera ta gana e bala e ta bai krusa e ta dale den kurpa di Oliver Ramirez saki di banda un bia mas pa Young Boys. Wanneer ora mi mira e mucha hòmber mi dilanti ki nan awor si mi ta bisa esaki si pasa e Valderrama na kabei. Tur dos, e coach tambe yamando ta meun ko. E di ki te pech. Si e coach yamando un tiki bieu su kabei na bira blanco pero ta mesun e estilo, lami si meki estilo di Valderrama asina aki. E bala ta serka Anthony, e bala ta bons, kitando kinan, atakando Mendes, Mendes ta kap, nan ta tene, kilen wak arbitro a pita tiro liber na fabor di Offside. Offside. Ah, e otro hungador ta porta offside. Mendes no. Ai tin dos cambio na caminda aki. Fidanki ta bay drenta na lugar di ken? Nos ta wak djis pa un bes aki Rai ta wak e parti pa nos. Mientras ti tiro liber ta bay wòrdu kobrá. Lugar di Heiner. E ta drenta e pase largo Oliver ta bay laire e ta kabesá. Dominá pa Bjorn e ta lag'el pa Mercera. Mercera un por kontrolá. Rechaso ta bini di Tikasi. Dominá pa Chicha Chicho Yang. Bringando e bala kinan. Zambrano ta gana e bala. Atacando, atacando. Zambrano, na nada un pasa. Arbitro a pita. Tin dos cambio. Young Boys ta bai haci un cambio. Anto Independiente tambe ta bai haci un cambio. E cambio aki mi no ta comprende at all. Nan ta bai saca for di wega Bjorn. Si, mi no ta comprende e cambio, Randy. Pero un ta tan ami por comprende pasobra ami no ta coach di Young Boys. Pero por ta semper tin motibu tras di algo cu osea un coach ta haci algo cu nos no sa. Ami ta kere Bjorn mes a pidi cambio. Si, pasobra esey ta algo cu mi lo bisa mi lo por comprende. Pero a base di gewoon e cambio mes riba su mes, bo ta un hungador cu eigenlijk practicamente bo ta cambia, bo ta saca un volante, bo ta un hungador cu mester bay awor aki den delantero. Pa e Otro un cambio den Independiente ora ki ta sali Mesias, Mejias, Fidanki ta drenta na su lugar pa bay un posicion seis. Anto aki nan tambe mi bisa Fidanki semper defensa, con yama e laatste man di ta cabe un gado mi ta puntra. Jurado ku. Si, ami lo kambia nan dos. E guy ki number kuater aki, dieskuater, kuarenta i kuater, sorry, tremendo futbolista. Tremendo futbolista, e Anto ta tra bon Findanki ke tin bala. hopi mas kustumber di hunga parti defensivo, mi lo bisa Findanki hunga defensivo. Like e guy aki ku ta un tiki mas lier riba pia, bai den bolante. Molina ku su tiro den area, fi, e si, tiro! pali gol e bala ta sa. No, na banda. Na banda. No, ma mira la manera dal bien for back no. Chichiyang ata chuchiyang. No, no chuchiyang tira hoy si no. No, e bala dal den chuchiyang. Ah, sí, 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 no, pero e ko como ni pensa, bosa manera Ronaldinho ku Benzema na kita pase pase ku lomba. No, pero ahí está, ahí está. Ahí está, ahí la de lomba. Hasta la me cai bom. Bernigel, ke bala. Ketu bai. E ta buskando kompañeta den sirkulo sentral. E pase riba e banda drechi. Nan ta buskando e hungador ka drenta. Diego bringando ku alma i kurpa pa defende su gol. Su pase kòrtiku bon pa Chuchiyan. Chuchiyan punti pia dilanti kita pa e hungador Anthony. E ta kai serka Mercera. Rechaso ta bin di Tigasi. E ta bin serka Weyman ta domina. Chuchiyan ta den su banda. E ta bai laga Chuchiyan. Manda Chuchiyan bai kumpa pan sin keshi. Atenshon! E bala ta bai riba otro un banda serka e hungador ku ta Mendoza ku su pase largo e portero ta sali. E portero tin e bala den su gobi. Speed di wega kuminsa subi den lata aki Renny. Nos ta hungando 76 minuut ora ku Zambrano ta buta un lomba pa Ricky. Tiro liber pa Young Boys. Karchi ta kai pa Molina ai sei si ta bo sa kon bo ta kita pasa no Ryan si bo team yega kaya seis bo a shungadó ku karchi hel anto mi ta bisa bo ai bai buska den kaya seis. Bo a komprondé mi. Saludo pa un ekiponan mas disipliná si Rene. Ora mi ta wak Uruguay ayer mi ta papia ku un persona ora bo wak na karchi nos ta sigur awor ei Rai bo ekipo mester ku stoi menos broma karchi. si bo sa. Ah e muchanan di mi tin hopi disiplina ta algo ku mi ta para p'e fo'i komienso te final. A mira Blanca subi avion bai Merca ei. Sí. Atacando Independiente cu Nicolas. E ta burba. Ta ki Nicolas kier bai haci? E bala ta cerca Mendoza. Su pase no mucho bon. Ta cay cerca Tigasi atacando Independiente un bia mas. Tigasi, Tigasi cu un tremendo partida. Tiro di Tigasi! No, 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 no pasó nada. Ey, Tigasi ta bon we. No, Tigasi hoy mi ta kere E pase pa Zambrano mester a bin si. Pasobra e ta bini for di parti di linksback kanando meimei el a haña oportunidat di kana pero Zambrano ta ta liber liber. Ya, el a hisa kara wak e e Van Zandt un tiki afó e ke men laga e purba no. Den sirkulo sentral e bala ta bonse ta kai serka e hungador rechaso ta bini. E bala ta lora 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 sali na banda sake di ban na fabor di Young Boys. Eko aki, m'a kuminsá pensa ke esaki tin algu di e sistema di veterano 50 plus, Randy. Wout ta swing den bashí. Bernigel ta keda ku e bala. E ta kai serka Mercera. Mercera ta den offside. E kas e kas ta bon traha. E kas e kas ta bon traha. E kas e kas ta bon traha. Di parti di defensa di Independiente empatá na unu 78 minuut yegando 79. E bala rechasá Ramirez den tereno di Young Boys. E bala ta kai serka Ricky. Molina ta rement'é den laira. Anthony ta buskando e bala. Weyman ta kabesaso di Ricky. Dominá pa e hungador Isenia. Ta kita bai riba e banda drechi pero e pase ta muchu largu. E ta bai lag'é ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Independiente. Ora tin kambio. Van Zanten ta bai sali for e partido. Nan ta bai hinka un chikitin den wega aki. Awor, ta bisa mi ta mira bo. Mi a bisa bo hoy, esaki tin un tiki parecer pa mi na e torneo di 50 plus. Dikon bo ta kere mi ta bisa bo esei, Renny? Pasobra den e torneo di 50 plus, tur hende ku ta sinta riba banki mester subi. Paso e ultimo dos cambionan atrobe pa ami ta insplicabel pa ekipo di Young Boys. Paso awor aki no manera cu Van Santen ta parando un mal partido, pero pa dies minuut pa bo cambia un keeper caminda bo ta eigenlijk stabilisando e wega. Bo tin un empate sowiso un punto sin cu tin eigenlijk no bisa un leccion. E ta mas bien pa e e hungadornan por traha nan minuutnan mi ta kere cambionan ta. Atacando Independiente un bia mas. E a pasa aki. Si ami ta refre bo mi sa mes cua banda mi pone bali. Awor la butele pa Young Boys. Si paso e guy di Independiente ta slice. Skòp e bala. En ta mishi ku e hungadó di Young Boys mes. Slice e bala, pero dor ku el a slice kita e bala, e hungadó di Young Boys ta dal skòp e, e ta un free kick pa Young Boys. Tiro liber pa Young Boys, empatá na unu. Nos tin ochenta minüt, dies minüt mas pa bai. E bala ta bon sega sega Diego ta remente den sirkulo sentral Mendoza ta dominá ku pechu. E ta pone bala abou, e ta lòp e dilanti buskando Mercera koriendo na liña einan ta Isenia. Isenia bringando e bala ku Fidanki, e ta gana e bala fo'i dos hungador atakando Young Boys den área. Rechaso ta bin di Hurado. E ta entreg'el na Tigasi. Molina ta risibí riba e banda robes. Su pase ta bai largu dilanti, buskando Zambrano. Zambrano, ey, dudoso. Chi, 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 chingu, anto ke me, chi, chi, chi yang. Bo tin ku kòrda riba Maria, bo ta kòrda riba Yang, anto bo ta kòrda riba Chin Chun Yang. Mas dilanti, Bernigel ke bala. Bernigel ta perde bala kinan ku Fidanki, arbitro ta pita na fabor di Bernigel. Tiro liber na fabor di Young Boys. Empatá na unu. Nos ban wak ken tin pa tira. Nos wak nan. Quentin Wouter ku e bala e tene duru. Foi ora el a bira tiro liber, Quentin Wouter ku e bala e tene duru. Mi ta bisa bo no Paul aki tin konfiansa den su muchanan. Wak aki. Quentin Wout tras di e bala ku estilo. E ta kla. Peitazo. Ready. Quentin Wout. Steady. Ready, steady, go! Wout ta bika tiro! No, no, no pasó nada. Sake di gol. E ta ei si. E press, e press di bala t'ei. Sake di gol. E saque largo riba e banda derecha buscando Zambrano di taconcito. Corriendo kina Nicolas, corriendo Wout. E ta tokele pa su portero. Portero ta swing den bashí, oportunidad! Tiro di skina. Randy, bo ta comprende kimi ke men? Bo ta comprende kimi ke men, Randy? E cruze ta den area, Nicolas, pero Mendoza drentando aki nan di cabes reke, bala ta bounce cay cerca Isenia, Isenia riba e banda drechi ta filtre dilanti pa Bernigel, Bernigel ta kita bay riba e banda drechi pero aki nan Ramirez ta remente mandele pafo, sake di banda pa ekipo di Young Boys, Ryan! We gooi de swing! Swing den bashi ponche! En poncha si, el a bai di foul. Awa, bo sa ke mi ta haya pret, el a reclama Wout di kon Wout a pasa bala. Hapa, trankilidat bo ta buska einan toch? Si, e bala ta bon pasa. Si. E bala ta bon pasa. Esei ta siguridat den wega, no? E bala kabesa pa Ricky. E ta kai serka e hungador Martin Sicilia. Martin tokando. Martin ta bai riba e banda drecha. E ta logra bai pero einan nan ta gana e bala. Tigasi limpi limpi. Tigasi ta sali ku e bala. E ta tok'el pa Fidanki. Fidanki pa Hurado. Hurado mas dilanti. Kinan dominá pa Mendes. Mendes ta logra bai. Mendes su pase dilanti buskando Molina. Molina bek pa Mendes pero e bala no ta yega. No, nan ta buska. Arbitro a pita tiro liber na fabor di Independiente mientras e oloshi ta sigui kana. Tik tak, tik tak, tik tak. Yega 83 minuut mas 50 seconde. Empata na uno. Wega grandi. E empate aki ta manera un victoria pa Independiente, Ryan. Mi ta kere ora bo wak tambe ora e gewoon e weganan ku tin ku sigui. Mi ta kere bo tin ku wak ku akinan sigur sigur e weganan ku ta bai sigui ta benefisiá bo ta ariba pampel anto ekipo di Independiente. Pero e no ta nifiká nèt nèt nada pasobra e bala semper ta keda rondó den futbòl I mientras tanto ku tin wega, tur kos por pasa. E cruce lastra bao domina pa Mercera. Mercera resisando Karawaky. Ta bai dale largo poniendo Bernigel na careda. Bernigel ta gana e bala bon riba e banda drechi. Bringando e bala cu Hurado. Hincando e bala kinan pa Antonin. El Antonin. Nan ta tumbe arbitro no ta pita. Drentando Bernigel un bia mas. Bernigel nan ta slice. Bernigel ta keda ke bala. Bernigel ke tu bai cu dos homber riba dje. Nan tin cu pita tiro liber. Claro e ta bon. Bon hugada di Bernigel, of no Ryan? Mi sa el a tene bala bon traha bon ke bala. Mi ta mi ta kòrda Bernigel kita tin un speed no manera F16 hon. Ta ke pasa su speed? No, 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 e ta e ta e tin e speed ke to bai tin ainda, pero bo ta tin ku komprendé awor ku e parti atrobe mi ta bolbe riba dje, e parti di e drèkmentu ku tur eseinan awor el a sali riba handrèm. Ah, el a luei bai handrèm. Sí, no, pero esei ta e style awor aki, no, pasobra di mes bo ta keda zzzz. Dor el a sali bai. So den prome instante ora el a gana e bala ya nan a verwacht ke kore liber el a un e defensa e no a logra despues el a manera y se antre a bin traha un foul aki nan a sali di bon. Si no, esaki ta un foul na un lugar sumamente peligroso, oportunidad atrobe, esaki mi ta kere den e momentonan aki, e minuutnan aki, ta e momentonan cu eigenlijk bo tin cu amplia ventaha pa asina ki sigura puesto number seis. Anto vooral mirando cu puesto number seis awor ki ta pertenece na ekipo di Independiente, ke men aki nan tin oportunidad pa ekipo di Young Boys. Tras e bala ta cua esaki? Martin Cecilia. Martin Cecilia, tremendo hungador. Ata su oportunidad, e tiro, no, e warda pitazo. Ta un di dos chance aki. Dus tanto ke el a schakel hungador di Independiente uit ei. 85, 86 minuut nos ta gana. Wak kuantu minuut adishonal nan ta bai duna? Kuantu bo ta kere Ryan? Amo no ta worry pero. Mi ta kere nan ta duna un kuater minuut adishonal. Bo ta kere? Mirando e ko ku Sanfit ta hasi, mi bai ke mi ta yama Jayo bin pa nos atende ku Sanfit. Pasobra mi sa bon bon ku ta e a sòru pa e ko yega na e scoreboard. Ta kon e ko yega einan anto. Danki Dios, Sanfi di ku no ta papia spañol. Sanfi si ta keda Boneiru no. Rayo, pero fe llora ku nos ta papia ku hende di di Valderrama ku ku wak riba. No me ta, un shot riba dje, tiro! No, nada. E bala ta bons bin kai serka Weyman. E ta entra ke na Mendoza ta saka man, handsbal, klaro. Pero Weyman, bo men por kere. E bala saka. E e. Sí, Ryan, mi ta kere nan tin ku pone kamera riba e Valderrama ku nos tin Mi ta aki. kere e kamera un tiki mas riba porque ai net riba su koko wey. Ale, ale kamera un tiki patras bo me para su dilan. Tiro liber pa ekipo di Un beki bo ta kue su koko Independiente. den pantaya man. Bo da un tiki patras, mand'e abou. Sí. E pase largu dilanti na rand di area grandi, Ricky ta kop, domina pa Mendes, bringando ku Mercera, ta kai serka Nicolas, tokando patras pa e hungador, Sí. pitazo, tiro liber. Renny ku aki ta mane, Independiente. mi no sa ku ta kansansio kon di ami ku ei, pero kada par di sekondo mes, dies, dies sinku sekondo tin un Un pitazo. pitazo. Hopi pitazo den wega. Nos tin bin ku hende un bia wega ku ta spesialmente konta kuantu bia e refri ta pita. Eksakto. Tras e bala ta Zambrano, Isaac Zambrano. Isaac Zambrano, ekuatoriano. Zambrano, abou den barera. E bala rechasá pa Ricky. Dominá pa Isenia, ta lag'é pa Bernigel. Bernigel su pase kòrtiku kita akinan pa Diego. Árbitro ta pita. Tiro liber pa Independiente un bia mas. Independiente ketu bai buskando e gol di sigurá, Ryan. Eksakto, anto ku despues di e Minuut mas, minuutnan reglamentario ta bai tin sinku minuut mas di extra time. Sinku minuut. Bo sa kiko e kos ku mi no ta mi no ta komprondé? Bo bo mira e akshon di e keeper di Young Boys, anto mi ta sinti e falta di e tirunan manera di un Zambrano, un Molina. Bo tin ku tèst Renny. Bo tin ku tèst e. E un bia ke lo wòrdu di tèst dor su mes hungadó awor. Sí. Bo a comprende? Tende ya. Bon Wout! Wout nan ta Wout ta bedei nan gewoon. Wanneer kiko ta? Hopi smaak, no? Sí, no, asina mester ta tambe. Mucha homber ki ta un pilar den Noord Saliña, vooral pa ekipo di Young Boys. Mi ta kere estrellas tur tur ekipo ku ta bezig ta train tur ora bo ta yendo veld di Rudy Boezem. Hopi smak. Tiro liber pa Independiente. Partido ta empatá. Nos ta yegando 90. Nan ta bai duna, si nos a komprendé, sinku minuut mas adishonal. Sinku minuut mas adishonal nan ta bai duna. Ta nos mes ta árbitro prinsipal awor aki. E bala krusá den área grandi. Portero ta sali! Portero! Tiro liber. Tiro liber pa e portero. No, Raya, ti, e, e portero ta ahí sí. E portero ta atrobe, nada robes, pasobra mi ta kere tur dos portero ta hasi cos. E cambio mi no comprende, pero atrobe. E bala portero. rechasá akinan pa Jurado, dominá pa Molina. Molina ta lope dilanti, ate! Eh? Chi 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 yang! Hey! Chi chi yang! Chi chi yang! No, chi chi yang. E bala saka. Independiente saliendo. No, Young Boys ta bay di atake. Sinku minuut adishonal. E bala atakando. Ekipo di Young Boys den minuutnan final. Aki nan Ramirez ta yega. Ramirez bringando e bala. Sake di banda tiro di liber. Kua nan dos awo? Oh, sowieso ta pa Young Boys. En dan Ramirez ta drenta ku dos pia. Sker. 100% tiro liber pa ekipo di Young Boys. Ryan, ay na hoy, bo mester ta tin un Molina, un Zambrano, chi, te ke Chichiyan a bai hasi? Cualke otro persona ku no ta ta Chichiyan awoy. Awoy por ta si ta Salcedo me ta tei. Si, si. Karchi el a kai? Si, pa pa Ramirez. Olivier. Hopi karchi el den Independiente su ekipo si. Awe sigur. Sigur. I en general for ora wega kuminsá ta tin dos wega tambe di pelega ku nan ta tin. Ke men ta varios ekipo mas disipliná sigur ku no. Atencion Young Boys e atake cruce ta bini no tin nada aki nan ta saliendo Mendez no Jurado ta sali ate peliger ay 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 Zambrano Eh, nan eh, ta no. volto No, kiko pasa esei si no. Esei si no. Esaki ta WWF. Kiko pasa aki la nos ban wak kiko World ta bai of duna. Wrestling. UFC. E hugado, e, no, e hugado ta tremendo, Ryan. E ta Amo sa. tremendo di Ricky. Laat Ami me sa ta explicar, sabi. esei ta pase algo ku mi lo hasi. Wa, e hugada di Ricky ta tremendo. Ke el hasi? El a pone free kick? Si, sowieso ta free kick, papa. Si, si, pero hugada di Ricky ta bon. Ryan, bo tambe lo hasié. Si, pero, si, ki mi ke mi bisa bo? Mi no sa ku e ta sin karchi si. No, e no ta free kick, e ta saki di banda, pasobra Ricky a mishi ku e bala promé ke hugada. Enton el hasi bon, pasobra e no ta por hasi otro hoy. Kiko bo di si homber dal abou? Ban serio Renny. Koin ta parti futbol si no. Bo rai bo ta velo hasié. E bala de Molina! No por hasi nada ke bala, e ta bira sake di gol. Segun mi, ami bo bai wak mi tin basta karchi hel den mi bida si sua. Sake di gol. Awor Ricky ta ta e opcion ta bon. Nicolas, e bala domina pa Molina, ta lagele pa Mendes. Mendes mas dilanti kinan pa Zambrano. Zambrano ta purba na bai det den area grande. Bala bai lage un tike. Cruce! Handsbal! Handsbal! Tiro di esquina. Esaki si e bala e manta ta un tiki na laire na mi parecer, pero ok Ya, bon. mas asina aki. Na mi parecer e bala ta na laire, pero ya, ki ta bai e e e koe mi goy e tin e tinta di un secondonan ku ta pasa ei. E bala cruza de área! Peliger! No pasó nada, ta kwa kope. Ta Chichingun, Chichinyan. Chichinyan a kope ku efo? Sí, Chichinyan. El a para defensa hoy pa ekipo di Young Boys. Chichinyan a gol den panchi, hon. Gol bashí? Rechazo, e bala ta Fidanki. Ta rechasá, e bala ta pica, pica, lora, lora na liña final. Mercera ta yega na tempo. Árbitro hisa bandera di indiká ku e bala sali na banda. Amor. Chichiyan o chichu, chichuyan. Chichuyan e bala fácil wey. Fácil, Reni. E bala dominá pa Mendes, árbitro ta pita, sake di banda di nobo. Ami ta garantisa Reni hasta si abo lo haña e bala pa kòp i nan Karchi wey el bo linka gol. atrobe ya. Martin Cecilia ya karchi el. Nene, hasta abo lo hinka gol i nan wey Reni. No. Raya ta ki bo ta hasi? Ta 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 Chelsea bo ta hasi? No no no, mi ke men pa bo mira no. Eh, bo ke bisa ke hasta ami lo hinka gol. E bala atakando Bernage tiru na banda. Ay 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 oh boy. Dushi wega. Tur dos banda buscando gol. Mientras e hungador ta bek riba pia. Hopi fluit si, hopi fluit. Hopi fluit. Ate mas fluit aki. Victor ta dale bala largo dilanti buscando Zambrano. Core Zambrano. Zambrano ta purba na bai. Cabezazo di Ricky. Zambrano bringando e bala. Zambrano ta bai laga Ricky. Zambrano ta bai laga Ricky. Den area grande ta tira! Ay, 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 E bala! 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 E bala ta den gol! Independiente! Ate bailea! E bailea di Menfin, pero ta Jairo Oliana tin e wo. Ryan. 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 Mi a bisa Den bo. nos futbòl tin historia ta bai sosodé. Si, no, aki. Historia ta bai wòrdu marká. Ryan, historia ta bai wòrdu marká. Ami ta kere akinan wega kaba 2 pa 1 pa ekipo di Independiente i atrobe ami ta keda kuestioná e kambionan Randy. Brunigel, Brunigel ta cruza e bala, no, cortico, kita pa Nicolas. Nicolas di Independiente bai ke pase largo dilanti buscando Molina. Corriendo nan, se, Francés. Ta rechasa e bala, e ta dale na nan tumba den tribuna ya. Ba wak kon a hasi, hala fo'i kaminda, esei ta un bala duro, mi ta komprendé, pero esun di Maria bin poko poko asina ruman. Hende sintá ku yui na rayo, bo mira si. Hombo. Saque di banda pa Independiente, 5 minuut nan a kore kaba. Bon aki ora e arbitro ta, e arbitro ta pita. E bala ta den área. E ta dal den man, no, man, no, no. Mm, mm. No, no. Ya, nada no pasa. Tur kos ta den man di e arbitro. 2 pa 1 Independiente ganando. Esaki ta bai hasi ta un historia ta bai wòrdu marká aki, Ryan. Un historia ta bai wòrdu skirbí den futbòl di Boneiru. E bala ta serka Tigasi Pitazo. Final! Final! Anton tin un ekipo mas kontentu na e momentunan aki ku ta ekipo di Independiente. Pasobra nan ta sali for di un peliger grandi for den e hanchi di kayente un ratu. Tur kos ta den nan man awor. Un empate praktikamente, Ryan. No, mi ta kere ami por, na mi bisa asina aki, 99.9% e ekipo di Independiente ta den kaya seis. Paso, dikon mi ta bisa bo dis analisando atrobe Independiente awaki ku 12 punto, era nan nos a, esei nos ta yama Andy, bin, kwen Independiente awor ku 12 punto, faltando un wega mas kontra Juventus, bo tin e ekipo di Young Boys. Young Boys, faltando un wega kontra e ekipo di, un momento asina, faltando un wega kontra e ekipo di Flamingo. Laga nos bisa Young Boys gana un nada mes a base di averahe gol e goleada ku Young Boys haña kontra Real ta esun ku ta bai pisa awor aki. Pasobra asta si bo bisa Juventus gana Independiente un nada, te ainda a base di averahe gol Independiente ta pasa tòg. I bo tin un Flamingo ku ta bin pa kaba na Buska promé skalchi. Buska skalchi tambe ke men di einana e wega ta bai ta e ta e ta bira un poko difísil pa Young Sigur. Boys. Andy, manera mi a kaba di splika awor ei, bo por bisa práktikamente 99.9% Independiente den Kaya 6 den nan promé aña den kampionato di Federashon di Futbòl Boneriano. Gracias. Primeramente, darle gracias aquí a la federación que nos permitió participar y la verdad pues contento porque nos queda un partido más que nunca hay que despreciar a otro equipo menos, pero todos hay que venir a jugar, hay que jugar el partido y vamos a darle con toda. Y ya, me siento contento de verdad, yo y el equipo, toda la gente. Andy, mi ta hasi un pregunta un tiki, un tiki, um, kon mi ta splika esaki? Ora mi hasi e pregunta, momento mi komprendé. Di unda bo ta saka e hungadornan ei ku tur siman den OO tin un inskripshon pa ekipo di Independiente? Hopi straño, no? Tur siman bo tin inskripshon. Di unda bo ta saka e hungadornan aki, gai? Manera nos ta tene un konhunto ku tin parti kompanias ku ta den proyekto, entonces ta trase a mi papia kon varios kontratistas, colombianos, venezolanos, si tin alguien ku mester bin apoyar a Independiente porque este es un equipo latino para sacar la cara por los latinos, por, por todos los latinos. No simplemente yo soy ecuatoriano, pero es para todos los latinos. Es para organizar porque nosotros tenemos un buen fútbol. Tenemos un buen fútbol y tenemos que demostrarlo aquí. Y lo estamos demostrando. Y si usted me dice la pregunta que yo vengo, escribo cada semana, otro, voy a seguir escribiendo más jugadores. Hey, Andy, ban bisa. Pabien, guy. Hey, tur kos bon. Nos ta sigui asina. Mensen, uh, dja, djabièrnè. Djabièrnè, si toch? Djabièrnè tin Arriba Peru kontra ATC. I sigur sigur ta bai tin un gran wega atrobe djabièrnè aki. Ke men prepará bo pasobra djabièrnè aki, si mi no tei, nos tin nos narador Renny Winklaar. E ta bai tei djabièrnè aki sigur sigur, e ta den pantaya awor aki i e ta bai tei djabièrnè aki pa nara e partido entre Arriba Peru ku ken? ATC. Renny Winklaar, bosan sirbidor. Sigur sigur. Un saludos pa tur hende amo. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Ultimo modelonan di e famoso marca Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e SUV di momento, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelo di e famoso pick-up Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X caba? Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofrece servicio pa lease auto. Sicilia Leasing. Pa un auto confiabel y di calidad excelente, drop in na Calle Industria shete of tuma contacto cu Sicilia Motors na telefon 717 5505 of via WhatsApp na 777 5505. Sicilia Motors. No soñ'é, cor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2.